O le ua tātou tūlanata I le tau a fiafi. Toi lua se fulu ma le 5 minute o na tāle o le ono I le nei atunu. Ia tēnā ne wha o le nei state o California ma le nei a ai o Long Beach o lo mātou ngā lulu e tuai. Wā le tau tuaina o luto pa ia Samoa. Ia. O le vai tau a o lo tātou iei pēa I le oli ma le fia whakerisiano. Ina ua toi tū mānu malo mai lo tātou I sūkeriso. Mai le tunga mau ma le oti I le aso ananafi. Ia te nane foi o le amatanga o le nei vai aso. Tūlanga ala ia e le ititia ia le manatu. Ia pia o talitonunga Samoa. Wha manatu atu pia I loutou whaafonga mai. Paenga te si umai au whanga poto ai lo tātou tunu. E te nane fo ni ngā luenga o le a fou e amataina. Ia. E amatai le tua. E le mwhai fo I lao na alo ese ai le ni o unanga le si ufonga o le tae fau. Manatu lea, ia. O tūlangana e te tau no tātou amatame ai. Whai se tātou tāpua inga pupu. Pe umi pe pupu. Ai o tātou o I le tua. I o na tātou ngā lulua I alea. Malo tātou mautinoa. Ua whaafonga ina I le tua sa tātou au ngani. Ia te nane foi ina I o tātou sula pea lona alofa. E ala I le teita inga o I tātou I mea uma tātou te whai. Pai la sa tātou lotu. Ia o nau tātou talatala no aile I se taime o mua. Tātou tāpo I atu I le tua.
whaia se tātou te talo. Tātou wifo ma te talo i le tua. Lo mātou atua pa i ai. O mātou o atu i le pa ia silisili ese o lau a fio. Se i o mātou me vi i a te oe. O vi inga. E whaane ne ina ai lau a fio. Ma wha manuina ai pēr lo suafa mamana. Se i o mātou sufi le lofa o lau fio. Ina ia e sila lofa mai. Ma ia e talia mai la mātou i fonga nei. Eo i lava ina e lea o mātou tangata. O i mātou o le whānaua tangata anga sala. O anga sala atu ai fo i mai mātou umalava. Pita iane e mawhana whana o mātou loto i vivi i ato oi. Awa oe o le atua alofa, ma le alofa muti vale lama oe. Aftai o na ua, ata mai pea, o manuia le li i e whasoa mai. I le whenga iai o i mātou umalava. Matofi e ngā lue ina ma ngā lue ai e le nei aso. Ta ape ma le salalau alo watunu o Samoa i tuli manu ese o le nei lalurangi. E ui lava fo e na whaitau ese i mātou i o mātou waso ma teimi. E lava se mea e lilo i luma o le silafanga mamana a lau fio. Mātou whaaftai le li e. O na o au mea alofa o lo mātou pale ai pea i teimi uma o lo mātou wola i aso te tasi mātou te ola ai. O whapena aina i fo i male nei aso. I na ua male i fua mai o tangata. Tu mau lo mātou wola i luma o lau fio i na ua e whina ngalo pea i ai. Te nane foi o le whaafowina o mātou malosi i lale tino. E ui lau foi na mātou whengai pea ma totu ngā o le ola nei. Ia lo sile o na lanta mai lau fio e ala i loa ngang sa. E wha mawhana mai i o mātou langona ma manatu. Pe au mātou wheta iai ma whawhita auli e tutupu mai. Whaaftai wa manuia i mātou i mea uma ua e fōa i mai i lale tino. Whaaftai o no loa nganga pa ia le li e. E tai tama i o mātou wala. E wha mawhana mai i o mātou manatu pe au mātou le mautonu. Masanga wha manatu mai pea ia i mātou wa onga lau fio. E ui lawa i na sese i mātou o tangata. Mātou te pupu lama o mātou loto le li i mea e pala o le larulangi nei. Ia e whaaftai le atua. Awa o lo ia i mātou lau mea lofa tā ua lea. E toi fatu ai lo mātou wola whale nganga ma lo mātou sa ili atu i lau fio. Ma lo mātou talitonu. E te ono sa ima e whapale mai i o mātou se maanga sala. E te wha maanga roina ma wha ngalo ina lava. Whaaftai ona o le tauranga tongi ola. Se i o mātou wha manatuina. Le toi tū manu malo mai o lo walo keriso. Ina ua manu malo i le oti ma le tunga mau. Le ala lama lea ua e ta pena ina ia sao whangai i mātou. Tau lava ina ia o mātou salamo. I mea sese ma mea leanga. O mātou soli ai au polo inga mautu la fono.
Ma yo mātou whātua atu I la ufio. Na pale leo I mātou I leo lau whaamavau e te pena ina ia sauwhanga I mātou. E ui lava ina e le whaingofie I le ola whaale tangata. Ale moni o le vaai atu I ato e. Mātou sa ili ma le whaatuatua I lau fio. O nā ala mai e leo lau fisosoani e te alofangi ai o mātou au nā aunga vale. Mātou tuu I lau fio lo mātou le ato toa le li e vai ma whaoso ina ngō fio mātou langona. Tasi ai male anoa I le li e o mea o mātou whai e se ma soli ai au tūla whono. Anga sala I luma o lau fio ina ua o mātou le lava papale. O mātou le whautauta I a mātou wanga mā mionga. A me se ina ua o mātou whatawa ina nā I mea iti o le ola nei. E a vea ma afuanga o whewesi a inga I o mātou loto ma manatu. A me se o le palewhenga I a ima le vānu nofo matangata. Mea la vaia wang sala I ato oile tamai. O mātou le ono sa ile li e tau fiofi lo mātou fia wha mua ino o mātou langona. E me se ina o mātou wha masino I manatu o nistangata. O mātou wa ai mau lalo ai. Mo mātou wha peane wa iai mātou le ato toa ma moni ma sao mea olo o mātou manatu ma langona ina. A ua vai manatu malangona o nisi uso a tangata. Wha mangalo mai I mātou le li. Ina ua o mātou wha mua ia. Mea e le te tau o na pa u mau lalo ai mātou I luma o lau silfanga mamana. Le atu ai. Alofa ma ia e whaamangalo mai ai o mātou tangata ma o mātou wola. Ai e whatua ia I mātou. No mātou nauna watu le li e sa ili le alofa o lau fio. Ma ia I longa o na o mātou salamoina mea o mātou se ai. Ma ia o mātou tau mwhai le li e. Ina ia fau ai pea lo mātou wola whaatuatua I lau fio. Ma whaangalo ina I o mātou langona mea e se maanga ua masani ai I mātou. Whaamore le tamai se ia e whaafauina I mātou. Mātou momoli atu I ate oe whaiwa ma ngā luenga o le nei aso. Te lava o ta ape ai lau whanau I le lātou soi fua tautua le li. Malo lātou sa ili malo. Awa so mātou le lenga ma se manuia. Awari tia e lau fio whaiwa. Ta pena e lau fio lo mātou loto whamaoni a mātou au nanga o whai. Awa o mātou lava o tangata vai ma le vale lea. Leli ie whamole. Se e la vea I mai I o mātou roto. Mai alo file mūle li ia I o mātou langona ma manatu. Ina I o mātou whaamua pea le alofa o lau fio. Mai a tangia I lo mātou ola I le alofa. Ina ia mawhai fo I o na o mātou whaasoa I nātu mālo lofa I nisi. Ola mātou tālo le li. Yo mātou mawhaina pea ma whaafile moina o mātou loto. E fia ai le toi tū mānu mālo o mātou ori. Wane o mātou o vea ia fianga le li ia o ni fianga wha le lalo langi nei. A ia o mātou file mū ma le fia lea. Awa ua e ta pena mo I mātou. Nā lai le maliu. Ma le toi tū o lo walo o no I mātou o le whanau o tangata.
o le talo le ma le o lenga le tamai. Whanau atu ina ia e lofa mai e talia mai. A mea lilo i tutono i mātou, ma o mātou loto, ua loa lava o na e silafia. Malo mātou manatu le li, ina ia whaia pe ia ilo lama whina. Ono Yesu le ali i o le toitu, maani malo wala atu ai, la mātou te talo. Amen. Matango fie o ele ali la ei o ile mama vi ia o ele tupu vi ia o ele tupu fusia ile mala malama le poni sa ua sola nga tetele siu fofonga nga tetele siu fofonga e ofo ngia oe pese mai e ofo ngia oe e ilo mai e ofo ngia oe lo matai Tanga e oile ngata anga le atua toluta sipa ia tama le alo le ngaga le ona mata utia le mamwe na fasia e ofo ngia oe le ua mai ana tātou whainga lotu pupu. Ai, i te tau wao na o tātou manatu ane whapea. Ina ia whaafafonga ina mai e le tua. Sa tātou taulanga ose vivi ia te ia ilo nā lofa ilo tauso i fua. A o se ola mai o le ni au unanga. Ia o le whata lofa nai le ngang whaaloalo. Mai panua ese ma tunu ese o le lalo langi nei. O lo o autobaa a fifio papa awai lo tatu o tunu. Ia walan sa ilinga malo. Ta pena a wase lumanai manuia. Le ngata o le loto i fale lama ma le li o fale ainga.
Ia ina ia o tātou sa ili manuia wha le tino le tua. Ina ia o tātou tautua ina ai le ngata e whaaffaingofia i tutonu o tātou ainga. A o lana ngā luenga e ala i tutonu o loto i whale kalisia. Tua ai ma lo tātou tino, ia, ma mea umai ma whai ai o na whatino le soifua tautua. Whaafeilo ia tuailai le nganga whaalualo. O le tā whatolu o sā ma whai ngā o lo tātou tino, ia. Tawia ina o mātou whapea tu mātou te whaafeilo ia tuaili tu mai o le tala le lei. Ia o le ainga sā le vi. O tama whaasau o le langi. Ia o lo o tala whaauto. O lo whaatuna paulia. Whata whaitaulanga ma tāpo inga ma so se e kale sia lava. O lo o tausia ai le soifua whalenganga o le whanaua le tua. E mātou te whaafeiloa ia tua i le nganga whaalualu. Ia tau lau whainga luenga te tofia le tua. Ia te nane fwoi o whale tua. Ia manisi lau fwoi vaenga o kalesia. Ia talofa lava. Isi vaenga o lo tātou vānunu fwai. Ia pa ia whale atunu. Ia ia le manatu. Ia pa ia lava mai le mamau. Whaamavau lava. Mai le toe tau nā pina peina pe toe wha. Lau teleina pe wha ai titia foi e le ai. Le anga e whainga tā o Samoa o le atunu tofi. Pa ia lava o uma o na ta pena e le atua matuu i o tātou tangata. Ia. E le toe tau so ina wha solo. Isa mātou wha matalanga. E le toe tau tapu ea foi pe toe tau wha susuina. Wha la autotō. Ia awa. Ia lava mai le vavau. Pia ona whai atu se mātou tala e o lama i le wha vavau. Ia lava lea awa. E tai au se sengi, tai au se sengi na mawhiti ane ai pa ia ua malai tele. I le atu manua se ia pa ia le afiafi o le langoto. Ia ma le penga pongi. Ia i whale alupo o ua filim pule tu. Le malai na tawilo ai malo ma le maota na ta ape ai malo. Ia mātou te whaafeiloa ia tuai. Ia nganga whaalolo. Pa ia lama whainga tā masāia. Ia o le whatua inga tausi le nātu mua mapule. Te nane whoi tam matua ma le au wao to'o. Nunu watu. O lau tau au la matalea. Tausi pa ia tausi ama. Fusi. Ia ma whae ina ia awane tu ufua le sasanga i pa ia whainga tā o lo tātua tunu o Samoa. Ia whare malo, ia. Whainga malo na lua. Se sae ma se sifo. Ia. Aloi whaatino o tō whaiva. Whaiva wha au na. Mā tō te whaafeilo ia tua ilo tō pa ia. Ia te lea, ia o. Le ulaina o le mulila ma pō le whala e le au mātutua o matua tausi. Oe, o whaalupeina o la wao sina. O lo tāpo ia whaiva o ainga te tasi tonu o malu o maota malawa. Ia wale ta ape ai. Ele manatu o lau tō whainga taulanga te talo. Ia a tonu o le fo e manu ia tuai ma le si ufonga o le tai au fau. I lau tō whainga taulanga le talo whalama ia te utau. Ma lau tō pa ia ma lau tō mamalu. Wo mamae ma pa anga le ni au unanga o whaatasi mai. Alofa. Ia. Aloa fua i lao o maua i lau tau soi fua manuia. Ia te nane foi o le whenga iai ma whe au le amatanga o le ni mai aso. Ia whaafitai le atua. O tātou maua na wha manuianga.
Ia e ala e le aso sana se o tātou pātu patia ailo na lofa I na ua toe tū lo tātou ke riso. O le na ala mai ei le whaolatanga, o lo na tino ma lo na toto. Ola I tātou. Le ola whaleanganga, ia, o le mai moe le pona. Sina, le ai seila. Ia, awa mai lava e le tua. Awa I tātou umai na ia sao whanga. E le maota ma le malo o te pena mo I tātou. E mātou te whawheloa e atu e langanga whaaloalo. Tālo whalapa. Am taino le tautua al si whonga le tai whau I le nei aso. Ia, alo maia. Tātou mafu tātou I le nei aso se ia tau. E le whai unga I se teimi o le poana nei a o autou o auna nei. Leo lo ta il soe le fianga le whaatonu, sunga la o awe atu I la epa, sua, whaaftai sua. Sue foina I tua o le uru po ole nei, ia tau tua a walo tō pa ia Samoa. Lua minute te ainele tūlai ono, o se pese o la atai nai. Whalau tele ai sa ma whawhiwai a walo tō pa ia Samoa. Omo o ngā olo uanganga ia liu elele o le nei vasa se io ua lua tu ta te tala tala apa aue o le tai tai ao se io ulele atua I lunga o ao ele anga sole watua I mai o le manu ao e ala upele so ata se I whailea ma waila au I lo uanganga pe e te kisi si o li malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le maafi e I ala upele mole pu e mai so ata se I whailea ma waila au I lo wanganga pe e te kisi si oli malia I whaalele mai I le matangi e le anga sole watu ai mai o le ropati e I ala upele Savali awane I eto e te paitua e I ala upele e I ala upele e I ala upele ia e mana tua ole awala e vala lua a e savali awane I eto e te paitua Tule melta tu te miono minute
te ainele tūlai ono. Olo o whawhiwhia tupea tātou au whaipese so i whiwhiloi e peo nou tō whawhonga mai ai i le whionga ia whanana Jerome Gray, ia. A ua whaatasi mai le mai tai a Marie alo sio tāna whalawa Marie maro soi fua manuia. Whaftai le tua ina ua tātou whiloa i fo i ia. Tā ue to ina o luma o le nu. E se le mākang o fio le upu. Luma o le nu. Ai le o tua o le nu. Ia malo lava le pali fe au mga luenga. E whape fo on whawhiloa e atu i le tamaitai o Temukisa pele i upu ke lese. Tālo whalawa Temukisa. Ia malo lava le soifo manuia. E le ngata i lea ia o whawhiloa i atu ia tupai vailingilingi tā vita soa tongi solo. Mafuta mai Brisbane ia Australia tālo whanava tupai. Malo, whaaftai tele la mai le fantasy mai. Oi. E whawhiloa e tufo i se uso. Ua fantasy mai au kilani New Zealand. Ia, ne whionga ia maia. Willy, pao, salu. Tālo fauso. O le mesile ana whaaftai ia. O lo o maurunga pēle au ino le masina i lau soifua, le whalitua ma le no whaalo. Tātou no whawalawala i pēa i le niwa i tau o le soifuanga, ia a o le anga le lei o le atua, ia mana au wala ua whaasino mai, ia le neu i tātou te wheiloa i ei pēa. Wheiloa i ma seo tāu so i Samoa, o lo o whaaleo mai fo i o nā lo whaanga i moli atu pēa o tā wheiloa. Lo fatele mai mai ava ma lo fatu ia te o le uso fe lo ai metala no nei le oli ia lo manuia fie la fo i tūlanga e pe ona ia il fainga palota i le nei mai tau ia e whaftai Willy le fatasi mai a lo fatele atu ma uluma le whanau a pe fo ona whawhai loa e atu a Tommy fui ma lo soi fo manuia Maria Fatima le vale a pe fo e a songa ya ati taleni tala falama ma lo so i fu munia fatasi mai fo ana kose fa felo e to le ngang fa alo ma lo so i fu ana fa aftai le tu o nai munia ta to felo i fi ai fo ia i le ni vanga o le aso ma lo lava fa aftai ia pe o le malta watu o mafuta mai fo ia sunga ia Pearl Harbor talo falava i oi ma lo lava fa aftai saunuanga fa felo i mai foi ia ma tango fie le lo fo le tu ala i le ainga o le tau i le ni aso o lo o ma tango fie le susuru le la angi malu fo le sabili po ye il swing o le tau atono le na fo ua u to fa ngoina ina Willy atena ne fo ana mai la to uma o mafuta mai New Zealand ma Australia ya atono we ye fo se swing o lo to fa longo le tau tono ai ua tau o atu le malili le malulu fe ngai ma utou ya a ole nei la fe ngai ma to mo le vevela wa le wa vevela ma to te pela we ato on ya no to singa la fo ta to va no fo o winga la fo ia ole ni o nanga ya o tulanga fa pena a oe o fatsi mai o wo mai ma pa anga ni o nanga ya to sa nanga fa fe lo mai o le fa ta lofa o le fa manuia o le fa malo tulanga pe on to sa no ma mori mai mo le toi langa fa aftai ya o sa ma fa felo ai fo le na mo to por kalame al sa afio fai oil ni yaso ya tatou te ma fo fo atili pe me alo fa le tu yo tatou lau fa nua mo o tatou tangata tatou te fa so ha e fo ele ni yaso yo ala tatou pena ya tatou musika ye le ni vaenga a mata o tatou felo inga ia e fa no fongo fia i fo you to fin ngalo malangona mo se fia e ala musika o se mat fa fo
Ia, o lo o tō whaafonga mai pēr i tūlanga o whaafiefianga e moli atu i pēr i lo tō whaafonga. Mai sa moa, ia ili ni vaenga o le tautua si whanga le tae fōu se fulu mar fitu minute te ai nei le tūla e ono. Whawhelo ai te whatismai o le whionga ia mano Paulo Fano talo whalama. Mā lor so i fua manuia e lau whionga mano. Whaftai le tua ia i le tātou whilo inga le nei aso. Ia, e mise fo le nganga whaftai o na o le mafuta mai pēr, malangolango mai i le tautua mai ale ni au nanga. E lenga te lea ia o mafuta mai fo i le whionga i le Perestene o le Fast Supporter Group i Utah. Ia, le sunga ia so e pasi, ia koko toma. Malo also i fo manuia e lau sunga press. Ia, whaftai tele lava i le whaatasi mai, mālora ngā rurue fo i le nei aso, e le manatu ai wa taunu manuia, lau tautoe taliwatu i whanua, ia, ono tūlanga fo i e pe ono tātou, whaatasi ai le weekend u mamai, mātango fia le māwhutanga, ia, pe ana whapea, ia, toe so atu nisi aso, ia, ar me sili lava on tāua mwhaftai, ia, whaia le tua me sili o tātou whailua i ai fwoi. Ia e langona lava loto maulalo o na o lotou tau sia fwoi o ie tū. Ia mau o tau malanga mamau mai i lava, mau tū la au whamanuiti mai i lava o na o le alo lofa. Ia ma le lango mai le whamamoe fwoi na se mawai atu nei o le nei tū o le tātou a inga. Ia, tonu la ua tauri maina fo i Samoa, ia tūlanga fo i o lautou a au foai, ia e pe o tātou mafuta i le teime o mamai. Ia, o le ais teime o na pa ia te fo i leo sa mātou whaamatalanga. Se uso ia wili o loo, toi moli mailo na whinngalo, whaaftai brother, lofte le atu mo le atu fo i alo whaanga mo li pō mo le uso i Samoa. I whaamunu e te le atu i ai a wāle whaamoe ia iai le file mo Jesu Kiriso. Io loto tele a ia seo ta uso fo i tu sai o le tausinionga fo i ma le whianga iei ma le pālota i le ngata o le asona nafi ia o le so fo i o lo. Ia mātango fie ma umi vo le taimina ia e whakoa umake ia kori wiri le mafua anga le tartar noa umi mai orko inga ia o lairunga la wala nga o ia lang kavar ia ma le tūlanga lai pi whanu noa i fo i tūlanga na whaamatala i siuso ia o le i nei lona whare tua mo tai ato le tausanga ia o lo poloka i lava i nei talu le na ua tāpunia borders ia na o le COVID-19. Ia o alofa ia le uso fo i ona e whaito tasi asia na tapenanga o lo whai nei. Ia alofa tele atu. Ai whaaftai mo le a whapena o na whai pe ato e whailoa i sitaime o le nei e fiafi po a tae o fo. Ia o tūlanga e pe ona masani ai e le tātou porkalame o sa afi ala whai oa. O mawhau wai, ona o le tūlanga o le whaamoe o le atunu. O lo o tātou tapisa i pea i le aso ma le aso. I ele manatu e launga tasia ai, se manatu i le nei taimi, ia ma outou finangalo foi. Leanga ua tūlanga ese ale nei whainga palota. A fua iai le urua i tuto tasi o le tātua tino u se i whaasolo mai a ina ua palota a mata mai le luas fulu ma le tasi tausanga le matua o le tangata ua te tala iai le whainga palota. Ia na ielo le manatu o tūlanga ese ale nei whainga palota. Ia o le mea monia ia o le lalolangi
tele ma le taape ai o lo tātou tunu ua whiwhio ai so se vaenga lama o le nei lalulangi. Ua ta pisa wha solo atoa i le palo tale ni. O na umai whawhaua i alea. Ia se o tātou a maia ni tū whaaleanga nuu. I le soifua o stangata ua avema taitai. O ani manatu i ai o la tāanga nuu. Ia masei taututu wane la i ai ni nai tū e tātou te whaafsota i ai ma le maa o onga whakerusiano. Ioi. A wae e le te tau o na alo tamala i ai se tangata o le a ta pena lona soifua e fi nawai mo se tūlanga e na te ta i ai se whaalabutonga a o le alama se tūlanga e ono se eia i se tofi ta. Ia nai manatu na e tau ta i ai le saafia le whai oa ele nei aso. Ia ai o le e titi fo i le nganga whaaftai le nei taimi ia ona o sa unuanga fo i e teinane o le pa i o sa mo o lo fita whaafonga mai mo mai le ngata i lunga o le Facebook a o le YouTube pe ona maua mai e nisi. O le ua luas fun mo le 5 minute u te ai nili tu lai ono. Ia, si mai per whaafonga, whaafifia atu pea, tātou o whai peso i whiwhiloi. Ia, ona whaasolo i rā, leo tātou purkalami pe on fufoi. Yes, sir. Preaching it is one for the most high there to our Emmanuel. Listen up now. Legend of the piece of fire them said, you know. No. Because I'm the king of, because I'm the king of, because I'm the king of. Tatani suama oe Fai sina malo longai wa e fia moe Na e alu ai lea ma se oso E fa a fia ai lau loto Ma maole malanga Ma salo ai wa e ngā lala Oi ai baila awilunga ole lau lau E a fai wa masoe Fili
siu fonga matango fina punya lava ia pe fo ona Yesu inga i nei aso o pe fo ringa mai o tap wa ipea i la tona afuaina ma amataina ia foi fa moe o foi pese ia ai o tupulanga fo le o tula mai ia ma o la tu fa wina nga luenga fa pese e pe ona afua mai se o la tutua ia le sunga fa fengainga ia se fa la le peteu ia fa fianga la na ia mai le punia la va ia pe ona tu fa fonga mai o se tasi fo o la tu fa tunga tuai ia o toe te pena ma te wina fa le ia fa fitau ai le sawa fo o swing o musika fa tunga i ne yaso e fa felo ia tu i le fatasi mai o Sarah tu yo le motu malo la mo so fo muia ia lenga te lea ia o tiol swaka e pe ona fatasi mai talo falama malo so fo muia aftai le tua ia o lo o so fo muia pe ma wale malosi le ngata o le tino ia o le nganga wai tauao na paleni le lua le na o fo ile mafitele ile tufa le tino ia le leilava le tausia le lei o le tino ia ina ia awane po ia i fa mai pe ona pipisi le nei vai tau ia o ma fa mai fo i le pipisi ia pe ona tele o tatu tangata e mauai ai faftai ia ile mafuta mai le ne fiafil to tu al si fongo le tai fo afa tonu nei le tu lai ono le nei tu langi ia o lo o tu mau pe le malama o le suru matango fio le lai le nei aso ia ma ua matawina atu foi i longo mangala ia pe foringa mai o tau tu mama fo le pisi i fewa inga tangata ia le mana vai o ngā luenga i le teimi o mawai. Ia tono ai fo i ma ato ai fo i manisi ua anga i atu e ngā lulue. Ia amata atu i le nei vaenga o le aso se ia mana vai le se teimi o le poa na nei. E le manato o wā solua Samoa ma i sisifo. I le tu i sisifo le atu Samoa. Ia e le ngate leo Australia ma New Zealand. Ia o le nei lai asonga fua mātou, ia whaatasi e ma le tu i se sae o lo tātou atu Samoa. A wā o lo o tō maupea, ona whaitawina whapena, so ia tutuila ma manua, ia e leo suia se wangana i tātou i se sifo, ia o le nā wheel swinga e le ngata o teimi, ia a o aso fo. Ia ua pei ala o New Zealand ma Australia ma le nei atunu. Ia a o ai le teimi o le swinga o le tau, ia ua ki luma le vai umi o le wati ma le vai popo e kau kule ia kuiai. Ia a o fo i leisi vai luanga o fesu ia inga o le tau, ia ua koe fa about turn le aluar kama. Ia ona fesusu ia le fa pena. Ia a tātou manatu la ia pi e tau wha o so ata ia le whainga al kākou i Samoa. E fesu ia le teimi ia ai le misi ar kapili o le ili kai mi uma. I oe e tū maupea le tau e tasi o le ia o na o le tātou atunu e whapena. O lo fa pe mai le finangalo ana kose ma nei o lo finangalo fa alisu foina ona o le mai aso o tātou au sia finga palota se o tātou tunu o le la ua pisa ai tātou o le lava atu o le lava atu le palota ona ua tele suinga po tu la fono le malo e tau fio le sa o tonga ale tangata to tasi e palota atu ai ele umai lava le talai o tātou le talai o tātou whaamalama matilo atu i nai o tātou suitau wā i lo lātou whitai ai maporenga i
filfilinga le atunu. Ai tua tupea i le tua le vaenga wha upwhai al wha tutua i le tu Samoa. Ina ia wha manuina o la tu taumwhainga ia i u male manuia le unga o le palota i le ni vai aso. Ia, malo, mana ia lo finangalo ana kose, after tele lava i le wha soa mai. O tūlanga na o lo iaia. Le ni vai tau. Wa a manatu ai palota ma vai atu. Ia. Mona o Samoa lama. Ai pi foto a matana pisa le lau te lenga o le atunu o lo o a fio pele i o tātou lau whanua mo lo tātou tofi. I le teimi anga i atu ai fo i fai pule. Ia e toi wha manatu atu, ma toi ole atu, toi wha tangi atu. Ia. Ina ia alofangia, lona fia tū maupea i le tofi. Ia ma mongo aku la singa vaenga fo i le tātou manatu la i le natulanga. Ia, ele ia se sanga ma le alo e whakau se whasimamui. E pe ia o la elu ni whare o loa e whatau. E atoa le 5 tausanga ia whato a whaifo le whaatau lea. Ua whilo i mai ma mafuta mai le toma i ta ia seu pepe tau vao. Ia, malo lava le soifua manuia seu. Ia tenane fo o le toi tali watu. Ia i a inga e pe ona tu ua i le weekend. Ia e tātou mafuta ma whaatasia i le tātou whamoe na se mai atu nei. Mātango fia lea, whiloa inga, ma le whaatasinga. Leo ina pōpō. Ia ai maua i lam foi sina ata lai titi. Ia e whaafte tele lava i le whaatasi mai. Ia tūlanga ana e pe una, ia ile nei vai tau le whainga whilwhilinga ma le pālota. Se pālota ua whapena, ua iai se manatu whapena ua iai. O le pāloka ua ka pisa umai sa moa i so se vaenga la malu lalulangi ua lo a fiam papa awai. Ia. E tele ala ni fesili e ao na o tātou tu iai lea tapisa. Ani mafuanga o mafuai na tapisa. Peni mafuanga o ngā, ia po le so na tapisa fua. Ia, e pe ia ona tautala i le teimi o mawai. Leanga o le whaatau lea mo tātou masani ia i la tau sa i tutonu o le mautafono o le atunu. O la tātou whaatau masani ia lea. Se ilonga e umi e uma ia wasa pe o na masani ai. Ia o le tolua tausanga lena ia. Ia la walima. Ia sui foi leo manatu ma upu whaingoai, le whaatau lea. Whaatau lea e kai 5 kausanga whakawhai. Ai leo le whaatau la nga i se whaloloa. Ia e pi o sa vali foi e whaatau ni tangata. Ia na whaupu le whapeo le palota. Ia. Whaafeiloa ia tu ia i la tau ua whaatisi mai o tuu u tailua. Alo lava soifo manuia. E le ngata i leo o fuia mai lili e se kia tau wao. Maro e skia. Fato tātou tue wheiloa i fo i leo a whaifo isi umio tātou vala ia e whaaftai. Se lau a ting tālo whalava. Maro soifo manuia. Se lau, e lenga te leo le sunga a sau te sāpolu, maro soifua. Afte tele lama i luto whaatasi mai, sa unuanga whaafeiloa i mai foi, mo le atuele ngang whaaftai. Ia, o vaenga le nai te tauao na tele i ainia tātou fesili, wai ele te lava foi tapisa. Ele te lava foi whaari le manatu. E ala na whaali le manatu o na weise mea walangona.
Wa ise mea ua whao sofia ai mai le loto ina ia wha leo. E me se lama lo tātou mātau ma mawatu I no whanga ese o le larolangi ua a whiam papa awai. O le vaenga le nā ua tātou manino a toai. Ia, ua tūlanga ese ai le ne whinga palota. Ia, tātou le se tātou pese le a mai a. Ia, on o tō whawhonga mai lea e tātou wharing whapisinisi. Ta ulele le nei uta uemua wa ule anga lo fa amaoni wa ino si aina yoe ole upumoni ola fa atauva asafai ma ave fe au Tumunga ia o lo now Mo Samoa o le pele I le loto Fai mai a se whanonga Samoa na masa le toto Te o te remana o te ola Polo Sa ala tonga ye uasawa Maswamali le tangata ese lola lele Le joyful long ale Samoa ile maile Hawaii e fi ai nu I mea tina Malafua ilo naola Ipua punga Le tau tonga sa ufaya Ile alofa Fofola o ufala Samoa Iyo maota Te o te lemena o te ola Polo Left
O le utula mai tatu temi to se fulu mo le fitu minute o na tane o le utula fitu. Ia o le nasa auto whaafonga mai ia e fofo i le whaafiafianga al sunga ia king fai popo ia e pe o na taina atu mo lauto fita whaafonga Samoa. Whaafeloa e atu le whaatasmai o mai mama le ni vaenga o le tautua se fonga le tai fo talo falava vai mama lo se fo manu e lenga tai leo se ufana fana ba mau talo falava ma lo se fo manu e se ufana fana faftai tele la vai fats mai fia fang ya I tau va talo falava ma lo se fo manu e fia e lenga tai leo ya o le faafelo e tu telenga ya namula ulu fiso ya ma tausi atina whaaftai le tua le nai manuia. Whaafeiloa e tufo I le ngang whaalalo ia whaina tolo waa, talo whalaba. Mālolo soifua, whaaftai le whaatasi mai. E whaatalo whaatufo le whaatasi mai o puava arfosio. E lenga te lea o talo sia sioka, talo whaatalo whalaba. Mālolo soifua manuia, whaaftai tele lamba I luto whaatasi mai. E lenga te lea, ia o saunoanga whaafeiloa I mai foi. Ia e pe ona auto moli mai a wā le nei au unanga. Whaaftai tele lama teols e tu sai o saunoanga foi e pe ona ua mau atu. Ia, o le nei lama au unanga si uwhanga le tai a whau. Ele o whaamaiwai e lava company e tasi ale ni mātou te ngā lulu e whaatasi le ni vai tau. Tū mai pealo la tū tau au. Whe soa ni mai. Ia e le tau mawhainga vai al si whonga le tai a whau I lana tau tua a wā. Le pa ia o lo tātua tinu. I so sei tua le larulangi o lo maua mai ele ni au unanga. Ia, o lo o so animalo si mai ai la, ia sta mai tai mai palauli, ia masio na li Mexico, ia ele tautua al si whonga le tai a whau si mai la whawha. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupios Tuna Market it's a tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe, a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market I to tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi Iva Valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se nei ma imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau fai pito I te tonu Vai ima sai pa pe o se pomo Le la mai loa o le tama se faala I te Ngā pese ange so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai, I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo I o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka mare, I o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia le ukaku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo I
O le na fo na tofala avo tu au petisila fire fale le au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua mai nei. E maua umai nasi te latu o san le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima o lo o maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo lo pe e fio atu matala tu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe valau de telefoni de limona lua fa fitu tasi iva valu El Rupios Junior Market. Au unanga le compagnie le na le El Rupios Junior Canceria Market ia fato whengai lama ia lau whainga luenga ma le whaavelaina o tau mafa Samoa a mata mai le asotofi ia tau le asonga fua o le isi mai aso io o lo no winga la ia o lo whapena foi ono serve ia le tau mawhtanga Samoa i le nei aso e wane ngalo le El Rupios Junior Canceria Market i le Ayo Long Beach te tala i le malu le tai au tapunia i le iwa i le pō. E whawhelo e atu whatasi mai o sunga ia Iose, la lau, ta alofa lava, ma alo soi fu manuia Iose, aftai le tua o le nae, ma ulunga pele au ina o le masina, whafte tele lama i le saunuanga whawhelo i mai foi, ia, i foi le manuia o le tua i le nai tū, ia, ma lau sunga. Ia o tūlanga lai pe ona, ia i le nei aso i le talawhantai o Long Beach o lo mātou ngālulu e atu e, ia lewa mātou atu foi. Ia wa amata foi ona a ia tu le whainga malanga le la, ia ngoto atu i vai whanua, ia ai a liane le whainga malanga a le pongisa ma le pōriuri. Ia whaftai tele lama seu pepe tu sai foi o le whemoria inga o lofa ia awasi o tātu ainga le Fast Supporter Group USA. O le vainga la ia i le tātu porkalame al sa afil whai oa. I fua ia ini manatu tali ai fesilie pe ona tau tāpena pena fo iai mole ni aso. Ma fesilia e auna o tātou manatu iai. E pei o langona, o tala ua langona, ma manatu o whaaleo. O le ale mafuanga o tūlanga ese ai fo ila i le tapenanga o nei whainga palota. O le ale mafuanga. Ioi. E whawhelo e atu le whatasimai o le tamaita ia inosia whatu miti tipisoli ma lo la wala soi whamunuia inosia whawhitele lawa i le whelo ai mai whai o le ni au unanga ia wa mai le bebela ia autou i nai Palmdale ai whawhitele lawa inosia i le whatasimai ma ua i le whaalinga ana ia o lo ia i lama i lantou i le taimi o le tae au, le o toi mawhoi mai tau mawhatanga o le awauli. Ia, mo le toi le ngang whaafte tele lamba e tu sai o ia whoi vaenga e whi mori ia ia. Taimi whoi wo iai whai ngā malanga mata i ngā lei tūrangi ma lei tūrangi o leo o toi fitu minute o na taha leo le fitu ia i mātou ia i California nei. Ia o fesili nā e pe ona iai whani manatu o la langa i le nei taimi. O ne ale mafuanga o
o whaapea ne ai upu matala e tūlanga ese le ne whainga palota. Nā se mafua anga ua ala i ona tūlanga ese. Ia. Whaapea nāla se langona i tau whitutu na i ai ia le tala noaina o le porkalame al sa afia le whai oa i le ni aso. Porkalame whaleanga nu. Pea ona silafia le tāwhatolu o porkalame ale ni au unanga whaleanganga whaleanga nu ia ma whaafiefianga. Lau tau o unala o lo whengai ma tūlanga i o porkalame ia tala noa i ia tātou tū ma tātou wanga. Wānia tātou upu e whai i ai swinga te tele o le nei vai tau. O vaenga ana e peila o le nei vai tau. O tātou i ai le swinga fo i la o le palota. Taimi o mawai ia. E whai ngungua i ala ko sa moa. Tātou maua i tala. Ia. Paimala whai o le kako ainga la ua. Ta pena e. Ia. E te ia ua sause telefoni fo le ma se fa silsilanga alolo fa mai. Skama leo le ka mo e fa fai pule. Ia. Alo fangia lon fa moe mai se kupe mo le fa moe skama e tūlanga lana. A tupe lana. Ia. O le wha tau fo i le no tala noa tue le amatanga. Ko a whaia le wha kaurenga. I na ua tau amata fo i ona ta pena ia. Le lima tau sanga e to se e il to fai pule. Ia. O le na. Ai ua manatu la lau tau por kalame o sa afel fai oa. E pia ona o tātou maua ai i le mai teimi o le tapenanga o whamana tuina o le aso maliu se ia o mai le asa o le tū manu malo mai o le tātou Yesu. Ke riso manu malo. O manatu ai lai i le pō muli lama o le whianga iai o Yesu malona anga i atu i le amatanga o le whaai unga e tauai i le whaatinoina o le whaai e atu i ate i o le salam matuia. O manatua i la i le taime o le taringa sua, le tau mawhatanga muli i lunga o le awhiawhia o pitorunga. E le tū ma le anga le nana whaatino i Yesu. E pe i lau mātau i se lau mātau i ai. E pe se alama o na au i ai manatu o le au whai tofi o le tala le lei au na le atua. E la unga ina le tūranga lea. Pe iau na whai atu ina nei se lau mātau. E ale kalesia e tasi o leo te manino i ai. E la tau te whatinoina le whainga tauranga lea a lo tātou ori i o Yesu Keriso. Ia i le taimi o le whianga iai ma ona puapuanga. Le whainga tauranga lea Yesu Keriso i ona soo. Pina amata mai ina. Tātou maua le tala. Ina ua wheiloa i Yesu mauna so o umale tau mawhtanga. Ia ona a pātu leo Yesu i le vai ma le pesini po le poul foi. Se saa le vai i te tonu. Ia ona mai leo le solo. Whainga tauranga nai ala le mulu ngā vai. Ese le matautia o le tūlanga le nāna whaatino Yesu
I le tau wha ai ui unga lava o lana misiona. Umana wha tino le mau mea lama e ono tau atuai le tūlanga ese fo i o le tāla inga Yesu ia. Wa a tātou manatu ia ia o onga le tuspa ia, ai sau Yesu la unga sawa. Tula fono mose o lo o tau siusi ma a o fa tau loto e Israel ma sa yuta. Ia. Ai fa fonga tu ia o nga Yesu malana tu sa o tu. E pe ia mata o I am. O nei o le vine moni. Ia Malaysia. E pe o lawa watu sa o e Yesu. E le ia seisie sao i le malo le langi pe a le ui atu ia te. Umalale le whenga ia Yesu mana o onga nae ala i whaalinga o mabenga. So se vai panua lava na hau ia ila na ngaru. Ai o mai rola. Wa nga ilola Yesu e whailan ngaruenga i ona so. Se tai tai. Se tai tai. Ona ho o le tūranga lea. O le alu e fufulu ni parpalai vai o san tangata whaingaruenga. Po se isi o lo whaalap tonga o loo. I lalo o lan tai tai. E se le te leo le nile sona na whai Yesu. Le nei a o onga. Mulu vai o le uso. E au singa tai loto tai tai. Tātou masani ai le soifua whate tai o nisi o le tātou atunu. E tēnā ne whao le lalulangi atoa. A tai nei o na pou. E le ni tū le lei o lo ta pena ina i pale i le tofi tai tai. A manatu fo i le ni atunu. Se atunu tele fo. Ane le liunga o na tai tai. Ele ta pena len ta pena Yesu. Ta pena i awala fate moni fate volu. Ia. Tatou mafau la iai. Ma se i la langa i fo inisi manatu manisi langona. Tatou te mafau ai i le fo i tūlanga fate tai o Yesu. Na whaai uai lana ngā luenga whateta. Le angai le isa ua Yesu e tai ini tūlanga ini whainga mālo whaletino. E se ale tūlanga, o tōsi le fia uma malama le tūlanga. Ale te pena ai Yesu le loto na so. Ina ia sauni uni. O le a tu uala la tō mafutanga. Ia. A ia ta pena ai le soifua ona so ona o la tō mafuta. I se tūlanga whate tai o le atu uai la tō. Tātou le sia tātou peselea. Tātou te mafau atili ai pe nisi langona e whatino ai le tātou porkalami o sa awhel whai oa. Ai whawheloa i atu le whatisi mai. O le talainga ia lea te o ngie, le sunga lea wao, ia, o lo o mafuta mai, ma ua wheiloa i mai foi, ia, e whatalo whatu foi, ai ma mole foi, e lea nganga whaafutai, ma le whaamalo, ia tu sai o le soifua au na manga lue le nei aso, ia o mafutai le nei mai teime o le porkalame le sa awhil foi, o mara o nanga le siufonga le tae fau le nei vaenga o le aso, o maulunga pea, le au ino le masina le soifua. Tāra whalama uso, whaaftai le whatis mai. Kau koi le kua, e kui whalo kingo le palpala, ke le whamanga lo e, ko ke ka i la kuku ko wai ko fia ko pula i whamua.
Fafo. Se il a foa ia le feita nga inu ule aina ualo ata usanga olo o e u pele u afa fa ama muluia ma fa ama ngoto I foile moa na uata uafi afi olela ilo soi fua malo u ola Tasilama le manama na tawa ifo ai le la lolangi e tasilota fa asino manga o ta ele o fanua masuafa Ai pe ai sea ea ua e na una uai ile pule uso e sili le alofa na ilo o le fawalunga I oa matupe Se il a foa ia le feita nga inu ule aina ualo ata usanga olo o e u pele u afa Fa ama muluia ma fa ama ngoto I foile moa na uata uafi afi olela ilo soi fua malo u ola Pasanga faia I fea Lota ua ola fa ama walulunga Olo o pula pula mata O tamaiti o le nu umota ainga Au o mai le mala au Tatele saule ola e fa amamau Ai om te to atuli atu sauia Ta fa ta fea I le
Tula me tātou te mito e o le ua valu minute o te aine le tula fitu. Tui whawhelo i atu ma whaatalo whaatu i le pa ia. O ma mai ma paanga le si ufongo le tai au fau mafta mai le ni vaenga o le aso. Ia tēnā ne foi a whai whato a e maua leo le au unanga le nei whalewa lesi i le Ayo Long Beach, LA, California nei ma le nei atunu o Amerika. Ia o whalewa lesi o ta ua le si ufongo le tai au fau o le ministry le ekalesia. Ia o lo mātou ngālu lue atua i nei. Tau tua le pa i o Samoa ia i tū langi ese o le lalo langi nei o lo o a fion papa awai. Ia ai o le manatu o le tamaita ia ana kose pe ona ua momoli mai ia ona o le fesili i le mafuanga ua suia ai por kalame o whainga palota. Tūlanga e winga i le swinga o whainga palota. Ona ua na o le atua e sila fia ma mea i te tonu o manatu o tangata taito tasi. Ai o loo lea manatu i lei tū. Ona ua iai manatu whaal tangata e pū lea e le tangata e to tasi. Ai a tatau o tangata lautele. Ai le o iai se manatu alofa e whata wai whainga o fuafuanga ma whasalalanga i te tonu o swalaptonga. A tātou tala noa i le mawhau i le manatu whalenganga. Ona tātou whapeani lea. O le vonta pena e le atua. Lona, salo le lona a ana. Lona alo o Jesu Keriso e whatau nuu le upu moni i le larolangi. O le whasa taurina lea o lona alo e to tasi ina ia sanga maua pe i tātou le ola. E au fia i mawhauwhaunga o le tangata. Ai o le pule to tasi a le PM. Ia a le former PM. Wa uma pea e ia mawhauwhaunga o tangata without thinking twice. Ia na whai unga. Ia. E pena o tā ua le upule o le fesili ana. Ia. E pe na mafua ona uta ua le upu. Ona e whapea. E te tau lama ona whaine a tātou fesili. Ai se a ua tūlanga ese ai le nei pālota. Mai le ano anua i o pālota umapai. E pe o le avatuina le nā o le langona. O le fesili e te tau ona o tātou ia o le fesili aia na tupu mai lo loto. E momoli atu inape e tau te whausia. Ai te tau aona ta pena al tangata ia pe a mawhawholo loto. I tū maanga o le ni pālota. A wa ese a le ni pālota. Nei lo le telo pālota. Pela o sia o fesili le nana abatu. E sia o tūlanga ese ai. A whai o tātou talu se ese a le me uo i eile ka penganga o ni pāloka. I taurana tātou fesili. Ai se a o tūlanga ese ai le nei pai ngā pālota. Nei lo pālota o mwai. Ia. E peila ona amai i manatu. Ai le lawa amata ona u whaata tuina le soifua na tapena ale tangata tai e le iaiso na langona e tau e whaamati ti e ai i ona lava ia langona na uia. E pe ona maua mai e ana i lana fisosoani mai le mata upu. Ai a tātou tuula i seisi tu se o tātou tu e fo i mai i se manatu whakerisiano e pe ona u tautala noa atu ai. E pe la o la utali i ai fesili i le fesili na u whaia. E se hau tūlanga ese ai le ni pārota. Ona taule o tātou manatu i suinga o le lalolangi ua i le ni vai tau. Pei o ona pō mawai. Sa ngā tātou le tio e tasi.
e whaalongolongo mai a ova mal to se furu le ainga. Ia, e le mawhai ao na ta ape le ainga pe a umana sa lātou tani ngā sua ma se tau mawhitanga o le fiafi. Se ilonga e tā atu le vi o le fua ua umare le tio le se furu maritasi le po. Teimina. Ion ta pe fo i leo le tio le to ina ma le lo matua. Ko a wha e wha ari kai au se so ai. Alulava, ua maua mai TV. Maua antu le atunu. Ia nga pai ale na. E tu sai e na o le li o alea. E malama ia e tutonu o mea o lo tutupu tutonu o le atunu uai. Ai ai ni whaasala launga wha pisinisi o ni whaasala launga wha ekalesia o whaasala launga wha le ainga o whaasala launga wha le malo. E muta iai. A suinga lama ta vilinga tele ma vave o le larolangi nei o na po. I on tātou a mai alo leo le technology. Lea la ua mafuai, o na ta pisa atu Samoa i fafo mai o Samoa. Ma ua tūlanga ese ai foila, le ta penanga o le nei whainga parota. Ioi. O la lan mafuanga wa ese ai. Lea ngai, a whaia e tala noa le whainga malo i le TV le atunu. O lo wha tupe, i tupe le atunu, e ala i a lātou la fonga. Ia ngapa ia i Samoa. Pita iane la aso nei. Le aila. Wa leo toi pu mo o la ne tūlanga le. Le wa amatao na o tātou manino atu i. E le ngatala o le sausao a mai i por kalame aia le tai o le atunu e pe ona iei te meo mawai. Au amata fo ila ona sau le isi tu. Ia mau o tātou mawai. E le ngata o tala o lo wha mau mawai ni mea le lei ma ni mea wha le lei i tai inga alu tātou tunu. A pe wa leo tele mai ia leisi tu. Tātou tamwhaila e whaafso tae atu i mea tu tupu i Samoa. O inala e tupunga mai elu tātou talitonu. E fua ai la tātou whaamsinonga wai ele te mile nei. E lei pe moni la li tū lei mai ali tūla. E lau mafua e un tapisa. Mafua e un tapisa ma uai la le tali o le fesilina. Ua tūlanga ese ai la Samoa. Malana whainga pālota le nei. Ia. O le ai la le nai. Le alawa a mata ona fili fo ila se isi au waa e ta ia le whainga māloa Samoa. Mō le isi lima tausanga. Ia. E malia aiti se tau tu anea ila loi e ina isi vaenga nai. Ia, lea o le finangalo o le tamaita ia seu whana vavau. O lo o fōringa mai na te langolango ina ai. Ia, le tau mwhai vai fo le au nanga. Ia, e tau whaafso ta ia tūlanga o lo tapena nei. Ia, ma o onga whakirisiano. O se whate te inga mātango fia lea na whaia lu tātou ori whaola. Mo i tātou umaina i o tātou mau le loto maulalo, ma le loto whamangalo, vi ia leri. Whate te inga mātango fia, whaaftai tele lama seu whanwhana. Ia. O tūranga la nā o lo. Ta pena i aile wha moe. A wae au na lava voina tātou fesili. Tātou te fesili ngia ai o tātou manatu. A wane i tupu i volose manatu ia i tātou. O na o tātou mana o lole whalele. O le winga o pe ato e tu i nisi upu.
ina nei tupu I whalole manatu e tātou, e ala tātou manatu e taun whaleo. Le winga nā le tala whalele, whaleo, tala noa, momoli atu nisi o le aha. Ai awa ona tātou ilo. Whaini whesili, po wa ato toa ona lelei. Wane I atangi aise langona whatawe mo mai leisi tu. Oe o le apo ina le lele ato o lau te manatu. O tūranga lana e pei e whapena aise langona. O lo whape mai te mai ta ia fia. Ale aise swinga fou longa winga. O lae kangomia ma si oa ma kafe supe. O isi kangaka o lo kokongo le malo. E whaingo ngua ma ongo isi maisi. Ia. Atonu e tāua fo ia langona. O fesili la tātou te fesili ngi ai o tātou manatu. A o tātou maua ni tali. O na ato toa lea o tātou manatu o le awhalele. A waia ia manatu e mawhai o o tātou ru I ai nisi manatu. E fua I ni tali o fesili na o tātou fesili ngi ai o tātou manatu. A o le mea tāua. Ia ni le sona e tātou te mauai. E le ngata o le kiliwaina o tātou manatu. A o le tali ina mai foi o tātou manatu. Vaengala na e te taua o na le leon tātou tāpena ia. Pei o na o tāua ia le whaataunga a whaipule. Uma le 5 tausanga. Ele tupua se toe alu e whai se whaatau. Aina o na tāpena pena mo le toi fia se no foa o le mauta fono. Ia na whatu alu fo ile whai le whaatau. Ai moni ai la nisi o whina ngalo o le mkwa I kekelea o kupe whai le whaakau. Ele ngatala o le tupe whai le whaatau. Ai ma whai fo na ave mani tāu mawha e whai le whaatau. O isi whai ngā whaatau o nisi fo. I o wha ngā le ava marosi. A o te whawhetai a la I le tūranga lea. Ona. O le le ai o ni whaanamlawi tutupu. I tū atu ina ua mai a le whai ngā le whaatau. Ai whia ngai la tau na whaatawina. Ia. Mani whaanamlawi po ni whi ese inga fo I ono le tau ai in tau runga le lei ma vi I ailu tātu utua. Ia o langona na. Tātu leisia tātu pesera. Ia. Tātu te mawhawhau a tili ei pia. Ia I le nei vai tau. O le pālota tūranga ese alu tātu utunu ui le nei temi. Oila upele
Siva mai, siva pese.
whawhiwhianga na sunga ia whanana Jerome Cray. Ia pe ona outou whaafonga mai ai i le nei vaenga o le tutua si whanga le tae whao o le ua toi luas fulmareiva minute o na tā leo le tūlai malu. O lo whape mai le whina ngalo o fui awailili e se kia tau wao. O te iloa ua maua e tangata le malamalama ma ua lātou iloa ua leo toe ua leo toe polo lātou whaamoemoe. Ua tupu fo ile malamalama ma ua ina tangata ile mea moni ma le mea sao. Ua langona le tāua o i tātou ma lo tātou salotonga ma le aia te tau o le tangata lawa ia. Ia. A tonu e te tau fo e ona on tātou tā pena le lei le talitonu lea. Io le angai o le tōtele au tangata lai i Samoa lai whapea mai fui a mai lili. I le ia se meo popole ai o lai le lei a le kaika inga kula e pa mo le HRPP. Tātou fuala i ai i le ono le pe ona fesiringia se tasi fo e o le tātou o mafuta. Ia. Tangalo sa li o le mabe. Ona tātou mawhawhauro lea. E amata mai ai sui e to lua o le HRPP e le aini ala palota. O le itu malo fa palota o le pa o lo tula i mai eile na ven palmia. Ua tasi. O le itu malo fa palota o faleata o le mua ele na. Ia, le tula i mai eia. Le ala limoni, ala i le pule, le ala i le pule limoni. Ia. Fatasi ai ma i tu malo e le o iaini sui o le fast. Na o le HRPP ia. A tato waia tu fo ila a fai e filongia manisi tangata o manisi sui o nisi pati. A le ungala o le aso mua na nafi. O la walunga ai fai numera. Mia un tato fai tawina lea. E ono. Ia, mai o langona le na. Ia. Ai tātou whanono manupea ma le loto wha maulalo. Ia, ina ia tō mai manu mai langi e whaali lea mea tōnu. Patalo whatu ia vili amu tole foa. Ai lenga te lea o hana la me mantautia o lo mafuta mai. E whapea ona whatalo whatu ia tasi Peterika. Taro whanapa. Malo soi fōmuia. Ia. O le mai mō mai ia ma lona whina ngalo e whaleo atu i sio nā whawhini le mānei o lana tō nai i le saole. Toi tua na nafi. Ia. Malo. Lo whapea mai ia seu whana o lo se sila whafonga o le tātua tua e le tau ia i lalo nei ai tuu tai tō tasi i le teimi o le whamisinonga mea tono o le tātua tua ai tātua tuu i le atua le whainga whilwhilinga se o tātua tunu pai mai saute o tangata Samoa nai langolangi ngā luenga tui le epasoli ai ua fia i tupe e sau mai le whasi o te ina o tangata anu o Samoa o vaenga la ia e peia ona tau a vatu se vai vainga o le siufonga le taia fau maran por kalame o le sa afel fai o.
Te tau au na o tātou manatu mamafa i ai. O le ua fili se au wa ai ta ia Samoa. Le fa ta ile na tu o Yesu no na uso na mafu ai na mulu vai. Fa ta tonu ana e tau na ta pena i le loto o le tangata o le alu e fia tai. Le u tātou vai atu nei tai na tūra i mai le 5 tausanga. E le ai o le tai ai manatu e a mai o lantou vai mulu e whanau o le atua. Ia. Ele i aiso lantou manatu fa e lantou te mulu ina vai o tangata o lo ilalo o lantou te tainga. E fa pe io na mulu. E alu se whainga malanga i tūmalo te tasi e awa wa i aku i se fale e whai e se mulu ngā vai pe ona whaatino Yesu. Ele e mulu mua e le tangata tailo na loto ina ia mama ma ia ame o tonu. Ona whaatino lo lea o le mulu ngā vai i lana inga mō tangata o le a i lalo o lana inga. Ia le nā ua tauna menini o le nā vai. O le tai a mi o tonu, tai a mi o tua, tai e manat e matau i le tua. E whaia mi o wha le tua. Le alea mi o wha le tua. E le mwhai on tātua o la ina ia le soifua o le tua. Le aia e o tātou tau si o si i mea e whina ngalo, e lo tātou tua. E anga i ele tātou te tonu. Ia. Tūranga lana. A tu mai la le feeling o tai whaleanga nu. Wa leo toi maua e sa mua i nei ona po. Le feeling o tai a mi o tua. Ma tai e whaatino ina le anganga mulu vai le na o Yesu. Aso ma vai ma taimi ua whanu. E filia ele au ainga. I le tangata e iei le alofa. E iei mea alofa le atua i lona soifua tai e sau e tai le ainga. Fea ngai ma le ainga lau tele. E fea ngai ma le nuu. E fea ngai ma le kalisia ma le tūmalo. E fili va pena. Sau lola i le temil na ua amata auna. Ta pena mai ua tele matai o le atunu ua whai ua o i kamiki a onga. Ona o le palota i le temi na o matai e i le palota. Se selo i nā ma le mulu ngā vai a Samoa. Se selo i nā. Ai o mai lola i ona tai i asoni. Ua makua oki a koa ale mea. Mo leo toi. O le mafu anga fwele na o le fai maionisi o le au mātutua fai fi au o mālolo mai le ngāluanga. Ua leo toi manongi Samoa le manongi na amatai. Ua ese le tūlanga ua se i aile Samoa i ona pō nei nei lo te mi o mamai. Ia. O le tūlanga le nai le filinga o tai whalenga nu. Fili mai le ame o tonu e alofa, o stangata e le fitia, o stangata e to malie, malangona e atangia mai le alofa i lona soifua. Ma pele ia te iaro na ainga. O se tai e sau e se e le tūlanga e tausia le ainga. Ia, e mawhai ona i e whaatinoina le soifua mulu. Pe ona mulu a i Yesu na so. O le mafuanga fole nā le ta ape o le au so. A ua manino le lei. I le lantou ngā ruenga o le awhiangai mai lantou. Ia. Mo oe i nā whaapena ia se au baa o le a. O le isi a vaenga e te tauon ta pena i ai.
I tātou la nei, e tātou te filia o tātou te tai. Ia. E whatalo whatu ta whawhale ta po I pule o lo whapea mai. Sele. Ia ai o le sole. So ie ke ala lai. Le o ke I as kui. Nga ke koe ka ia le isi lima koe. Ia. Le ala. Ta whawhale. Ala sau sila fia ia tuila e pale nai te whai mea ole nai oke. E atangia mai ini tu na o uina e whina ngalo I ele I ele tātua tua. Ia. Ma fau toa le I te whawale. Ina ne I se e tia o I mea ila nai e ta pena le nato ina e te whaingo ina o stui. Ia. Ai whape moni e te tūlai mai fo I leisi lima tausanga. E le tūlai mai ni ona o se whatinonga o se taalo le lei e ala I tūlanga ia. E tūlai mai ona ua iai ni mea whale tonu ina ia sanga tō mau e pēi. Leanga o fia ua usu ngafa I ele tu ina nau. Ali I te whawale. Ia. Ma nei e suafa. Ai I le se mea o le ai ti ngai lau whasoa. Io e whata mali I mai whaingo le tātou tālonga nei lole na awa o ina le lei o e luta maa malutina. Io e malisi mea. O le upu sa mo o le sele. Ia. E le se tūlanga e whaatino I se mea alangofia I se file mo. Ia a whape o le nae I elo manatu o le sole. Ia. E tauna e mawhau mua. E whaatonu maali elo roto po saona e tautala I le ngangana le atunu. Ina ni e wha amasino mai. Ia e te le tilo ane ilo le iloa ta upo le atunu. Ma e iloa. Ia ai e le awhaina au le no mia tātou I langona o e o lo whaatawina o lātou ai ai tupe. Ia. La o so maria le watu o le tupe. Ia. Ma ia e iloa e te ola fua. Ali I te whawale. A o le ola e whaatau I tupe. Lo ola. Whaafitai mo le whinangalo. Tā lawhia iloa. A whai e tō lai mai le whai ngā malo taluai. O le fesili. O se mea mai le tua pelea. Whaatonga whalea fo ina whai. Ia. Ai. A whapea e ise whamau ni I le tūlanga o le. O tūlanga ana tātou te iloai. Ia. Ailonga. Whawheloa e atu ia kawha siusta. Io e. O lo o mafuta mai. Ia. E peila ona tātou mafuta fo ima. Le sunga ia ta whawale. Se tasi fo ina te langolangoina le. E le se a whaina. Ai te tau ana ma whau lo loto le tangata o lo langolangoina le tūn te ta ia le malo I le lima tausanga o mawai. Po le a whape ila na ia te tau. Po toi sa o loto. Po le a ia te tau e sa o loto la na filifilinga. Po se a ia te tau na wha tauina. I le ai ma le tupe. O se ola mātanga tele, se ola o stangata e whapena. Le alau ngā e toi whiarua wa e ilungo le, wa tutusa ala le nā ola, ma le whasi mā moe e whatau. Wa tutusa ale nā ola, ma lo walu e whatau, so o fula I titi vāne ar whafonga anga sāma. E te whiarua e fua o le fula I titi. Ali I te whawale. Saule tangata whatau atu. Ioe. Ole soifua whatau. Ele, o laila vea ia o onga le tātou. Ali I manu mālo on toi tuatune.
Ia, o le tūlanga le nā tūla le, ia tātou tātou toi le liu mai ai sistemi moli moli. Ai awa ono tātou talatala noa fo ia i lātou o le a fili ina o tātou tofi mole si 5 tausanga. E te tau ona mana tu natu whaapena ia. Tālo whalava whetū lawina, ma lor soi fua manuia whaaftaile whaatasi mai. On tātou mawhau iai, i tūlanga le nā. Le a ua tele vaenga e whaamao ni ai, le ta whea o tātou tofi. Ele. O le toa malie, ma le file mu. E au ina le toi maua le sa olotonga na sa oloto ai, le soa moa, i ana lama ai a te tau, i ona lama tofi na tofia ai e le atua. E le toi maua. A le lango e lau kamare o ka whao vale le a ia pia o sao e na lona suafaranga walu lunga le computer. Io. Ia, le na, po ta whao vale, po ai lava ia, ta whao vale ia le niti. Langa ta whao vale le mafo whao. E pau ale mea le whao ngā e le mafo whao ta whao vale, po ta whao vale, ua na o le topea, na o le maa ona i mea ia la wha tau mai e lona ola, lona ia. Tūlanga nana e taunu mafo whao i o tātou tangata. Whawhenloa e tu le whatas mai o tamai ta ia Loretta seu whatu. Olo whape mai, ia mamomoli mai lana whamalo na o le nei fo inga luenga. Ai olona lama ia whina ngalo. Olo a inga mātou te langolo ina ma le loto atoa, le fasta atoa atu, alofa atu, i au kilani New Zealand, moni ma whamao ni le saunuanga. Whaftai Loretta. Ia. Talo si e wawe atu se tali e pe ona whaalia mai sau te Sapolo o lea tusi. Wanga e leo United Nations. Ai talo si a foi o toi iaisi nā mi o tonu le United Nations ili ne mai tawa brother. I o e langa e pe o piu pu le fa Mosalemi le United Nations ni ia so. E tal si ia. Talo vata vita ma lo so fo manu ia lo son le ta contoina. Lo fo ia so le vata ta tu to mafuta. Ya, ai ma lo lava fa style fatsi mai. Io tu langa lana e ta un ta penna ia ie o la filfilio ta tu tofi. Io su e leota tu pou te lea me fa tu sa iai e fa tu sa lava i le ofua ele titi o e se tu e mawa e fo ina tala e leanga o mena tātou te o e fa tau i le falo loa ma moe bisu e o ai mea ia a faila o lai fa tau i le fai pule ta fau vale lana palota e lea se sanga mar tātou e fa tau mea ia fa felo e tu fata el fa tesi mai o Helen na lo nga ono tano fa lava sis ma lo so fo manuia fa te tele la baile fa tesi mai tu langa la na te ta pena le lima ma fo lo loto i ai me lo tato tunu oe o lo auto va e fa le parota filio tatu te ta filfilia i le ta i loa e lofa o reisi mea. Ta ia na ia i le paia inga taluai. Ne wala pela pea o la tu suafa i mea le whetaui ma mea le ua wha maaina ai le ngō pele o Samoa i fafo ma le larolangi. Au lai umia tofi maurulunga o tātou whainga malo. E ala i le tofi Minster ia o le atunu. E whawhewilo i atu le anganga whaalalo i a tamale mai peleti a tio mai. Marol so i whomnuia i lo fionga tamale mai. Ia, e me se lo foi fi tātāpita poi mai.
whaaftail whaatismai lau fionga. O vaenga lana. E te taulao na o tātou toi manatu. I le mafuanga nālu ese ai fo ise isi tamali i o le atunu. Wha maa vai ai mona i fo tofi tu tonu o le paia inga a le vaenga wha upwhai lea e tau taulangi nei o le vaenga e pui pui ai a tau o tangata wau te lo tu te tonu au ia ili na wha upunga. Le a wadi in mailo latu ta le peina o le a ia tangata. E leo to e sao loto ai le a ia. Mena e leo ilo e lau kamala ko whawale. Ia. Ai o vaenga umanalna. Na tapena ia ele fina ngalo o lea fo i tamali. A o alo atu i wha amasinonga te tele na whea ngai ma lona soifua i na ua lei ule lei fo i ala tu whai ngā pisinisi ma nisi fo i o le atunu o lo maua fo i tō whinga. Ia. Tūranga la na wha maa vai ai le na fo i tamali o le atunu. O la ule ta ua sua whae atunu o le nae e sila fia le lei e le atunu uma mana tua ia tūranga e pe una iai le nā mai tau. Wha maa vai malona manatu e wha pea e lea o ngā o nā alu i tūranga ia. E ta umama ina ma tu umaua lalo inai. Ia le tofi maua lunga o le atunu. Ia. Ma fu anga nā o wha mawai. Lea lau o tātou maua tala. E leo ni tala e tātou te langona inai se manatu fo i lea e tātou te le mamata mumuli iai. I le wawhianga e malarulangi. Le anga e whio lolo le mele na tupu i stamali i lea nā lai na wha mawai e se mona tofi. O le lo toi fale la vol tātou o tanu. A o mea ia e tutupu mai nei i e o lo ta ia ma se ei mai tofi minsta. O mea e makwai ka walea ia pea sa mo umai fafo. Io e. O tūranga lana. A o lea e lea i se langona ma se manatu e wha pea alu loi wha mawai o na ua tau walea sa mo i mea ua ia whai. O le ola tau wha walea. O le ola aisi. Ia, ai wha o ngā ina ia le ingoa o tō whinga o le atunu. Lea laua wailunga o le upenga te whailangi ma vaenga o le social media i lunga o le. Wa sila fia o mali laulangi. Le fo ila e lape la pea e mali suafa o le taitai o le atunu. Ma le upu whapea mai, nā lao na tali tonu ina, e teimina whisanga e mali tamalo. O no le taitai o le atunu, e taun tali tonu ia e taun whai me leima. Nea se fina ngalo ia. Ni tūlanga ia o se taitai o sa au ne alu e muru mai o lo nātunu. Tūlanga lana. Fili fonga mafua ne ia ili wha autotanga ma le tofa. Ia, wawai au te foi o le tātou maftanga ili ni teimi o leo toi 5 minute. Ia, o tātou toi foi mai foi le ili tātou mtaupu. Fa Fatima fa apea u
Ia, o lewa tātunu nei le tu lai valu, tau tua wha au o si whonga le tai au fau i le nei a Io Long Beach, ia, i California nei. E tūlanga ana e pe ona o tātou mana umia i lo tātou tunu. Pe fōringa mai o le ia ili se fina ngalo se usole o ta whao vale le no mau atu nei. Whawhelo e atu ia kaisa tone, ia. Ele ngata ilea o mai tu moe ale, tāla whalapa maro so i fua manuia. E whapefo i ona whawhelo i atu pa ia fo o le atunu una amataina le nei au unanga mailo na amatanga. Ia, le fo i la ua whaatasi mai whaamanu sa le vi, tāla whalapa. O lo whape mai whai mai nisi o lo le lei o te tau atu o le matua te le lama o le whaale tonu. Malo, whaafatai whaamanu i tu sai o lo whinangalo, moni le lei. Ia,
Whapewha i ona tō iese manatu o whatalo whatuai ma whawheroa i atu pe ona whatasimai a whetū lawina. Ia. Whawhatetele lama i le mafuta mai. O tūlanga e pe ona tātou tala noa ia i le nia fiafi. Ia le whainu tai maua e pe ona uta ua. Se isi whina ngalo o le sunga ia ta whau male. Ia. O lo a mai sa ola wei lona whina ngalo. Pise i e na te sila fia pe o lo ia te ia ni langona wha atua. I oi. O lo wha pe mai ei o le mokwa i kauma maua wa umale nganga o le atua. O lo no winga ua tala noa maninoa. O le mea na e pe o na watu ese manatu e tawauna o tātou fiseilingia mua o tātou langona mo o tātou manatu. Ai tātou tele i whaaleleina. Le anga e mawale whaalele maule mātau e pe o upola tunu. Ia. Le whaila na alua o na langona. Ia. E whape mai e leo whaatau e le. Ia whaila e leo a whiampapa ao le tātou tunu. Ia au lai lolo na langona manga wai o na manatu. I me whaate volo lo whaatino ina e tai o sa tūla e mai tai la tunu. Lai sumalia ia te ia tūlanga ia. E pe e noa ia te ia le taulanga ina o le atunu i fafo. Ma le lalolangi i mea tai e whai. E pe ina te le o langona ina le mawhatia o le au whai whaatoanga e to tō le lau ele ma atia e se manuia i mai fua o whaatoanga. Ai le aini vaenga o tapena e tai o lena se e nei le 5 tausanga tauai. O anga i aisa lato fisoswani e whaatino ai o ilato ni tai le lei. E anga i ai ia fua wha ele le anga i ni maketi sa o lato tapena ina. A le lai pi e whaapea mai ia le whinangalo o ta whawale o lo seki a ia stui. Ia. O le ase whinangalo ia i o whatalo whatua e whatasimai o Joe Pisa. Ia le ngata leo o le sunga ia vinika e pe o na ia. Whaftai a vinika kurapi. Po kurapi fo i le whaaleongo lo whai. Ia. Ia mawhai waila le whaupunga ta whawali. I le upu whapea o lo fia poko. Ia le mea alana e whawhautua e se i tanga i le leia i manatu a i lele. Le anga a tonu e ilo tatonunga na ave o na mātua e aonga. Manatu o le tamama le tina ina ia poto. E whapena e tangata uma. E ave mātua ina ia o onga ia popoto. E le aila se si e fia valea. O le upula le o le fia poto. E te le ilopo lalo na winga. Le anga ele ias tangata ele fia poto nala ina alu e ao. Ia se toi mawhawhau le ia. Ia la tati e ia la. Whaau au tātou por kalame. Tūlanga la na a whaiu o ta pena lau filfilinga e te alu te palota. Te tauana e fesili le lei. Po le fea le tuai ngā taitai. E te tau na taitai ina Samoa. I le isi 5 tausanga o momoa. Tātou māwhau le lei
I tala ia no tātou maua ili tuspa ia I nai ason se mai atu ni. A wale whianga I o le ali o Yesu Keriso mo no poponga. O I nai maua ili le sona mo I tātou uma. Mai se ala tātou tapena, tātou te anga I atu, e a vea tātou mani tai. Sila fo I la ile. Ile temi na malo losi ai la uso. Ile tapenanga le na a mata mai lava. Ile tapo e ina e Yesu o na so o ile latu mafutanga. Se e wha ato o toa ile temi muli o mul ngā pai. O atu lo e tala il talale. E pia na a mata o na tauli alia na yali na ua. Whaasalaina Yesu ma anga I ona whaamsinonga ma o a il temi whaasatawuina. Ai ina ua mawale loto tele ala ile fio I fole ngang pai. Leo kunganga ka mai li whakawhai. A vea muni tai totoa. Tala ina le whaima ave fe au le tala le lei. Ioe. Tai ila nai te tauna o tātou filifili I sa moa. Tai alo lo fa moni I lo tātou atunu. Tai e mawhai ona o mai I lalo e minko whaatasi ma le lalulangi o tangata. Tai e le tau te tala mai ini upu longo maalie e na o fua o lātou langutu. A o a mio o lo lātou whai. Tau mamao ma meo lo tau tala mga lulu. Ai fiu lava, pia upo la tunu. E fiu ai whaapulo. E langona. Si leo o lo tangitangi mai. E a tangia ma manino I le vaai. A mionga o lo whai. Pe launa tala noa tu I leanga wha Samoa e fili ai ona tai. Tūlanga wha matai te meo mamai. Fili mai ai le tangata e tautua le lei. Whape I ona mawala na tūlanga o le tautua le lei. Tangata e tautua ma le alofa. Tangata e le wha pele ia I lona ola mamana to e vi ia na meo lo whai. O le tangata e mawhai ona o foina lona ola. Mō le lautelenga o nis tangata. O I nasa fili mai I tai na lātou te tai ina. Au ainga. Mafioanga mai tumalo. Pela upu taulata me o ngana e whaonga ina I aso nei. Upu ia e te tala noa atu. Ai atu tu lo lotolo. Fili I le taise anga wa. O lona winga. O le tangata tautua matavela. Tangata tautua matapala. E fili mai ai e a vea mamatai o au ainga. La tau si ainga. Ioi. O winga na. Elene winga wha te volo. Elene winga so e mea. Winga na fili ai le mafua anga na fili ai matai o au ainga o le atunu. Ioi. O winga e atangia mai ai fōlinga o le ngā luenga whakeriso. O le isi fo ilale nātu ma le nāanga na waaia e misionari lo lātu taunu atu. Ta mafua ai o na tau tala. O lewa o na whakerisano ina le atunu ulene. E ui, ina lātu te le malama o lo iai le atua soifua I le langi. Na whaia mea uma. Langi ma le langi ma mea uma o lo tupu. A o tūmanga. E moni ai ina isi tūna. Talepe missionari. Whawhelo e atu le. Whatas mai o le. Whionga e atu ngā musu. Au o manu. Marol soifua manuia. Ia.
whaftetele la baile, whatesimai whaftai fo i le whina ngalu whaalia. Whapefo en whawhelo e atu ia tupu mangi le tō. Ioi, o le tūlanga tōnu ana, tātou whaalongo atu le unga o le urua i palota, i le aso mua o le palota. Whaisitei, ioi, ia ai tō malia manatu ma, o tātou whanono manu pēr, ia ina i aso o toi o le whainga whiriwhiringa le atunu. Ia e whaftetele a whatupu, e tu sai o le whatesimai, ia ma langona fo i e peo nei, ia. O vaenga na e te tauao na manatu, ia lo loto i ai le whainga o le whaai unga, ia ai tātou mawhau le ta iala na whai o le tātou ke riso, tātou mawhau le ala na whili ai tai o le tātou tunu ui o na pō vai, ia e mesela o nei aso. I le whainga tā o le a tua i ailo tātou tunu. Ia pe a whai o le a ua i pea ne tali tonu. Ia i tūlanga e peo na iai ni i ona pō. Ia e tātou seisia tātou pesele, ia tātou tātou noa i stay mo mua. Lo sei Oriana, sei essa sama mai, eterno for mai mauna, ma e fa ama liu ai, tau fa e te matama, e tau ai o la tose.
O le watu lai mai tātou temi se furu ma le walu minute te e nei le tu lai walu. O le isia tātou whaalinga le nei whatu atau nu mai. Ia e pe whauringa e whaapitoa le nei whaalinga ia i lātou lo no nofo i le nei tūlangi o LA. Whaasolo mai anga i Long Beach o le anga i atu i Carson, Torrance, Compton. Ia se taulawa i LA downtown. Ia ma nisi fo i o ai taulalata mai e pe o Orange County. Ia pe au maua mai le ni whaalinga. O le pisinisi o tā ua o tama o le mau. E whaapitoa lava i mea tau construction skills. Ia o lau o nanga le sunga ia namu lau ulu. Fiso. Le mafa, le vasa, ia e whaapitoa la lan tautua la wha handyman, ia e one man band alto ina, e mawhai au na serve na uia lan au unanga, ia ma le whaatino ina o sia na tāleni ma le pisinisi, ia whaapitoa ai mea tau remodeling, painting, concrete, drywall, carpentry, roofing, framing, windows, doors, sheared metals, or plumbing, floorings, me tau wila, electrical. O anga waala nā o le whitalenga ia namula ulu fiso le vasa, ia ma lana company le nā po lana ngā luenga wha handyman le nā, ia ai whaingoaina o tama o le mau, ia o lo o le stalaina, ia e whaale tūlafono, ia e awane i māsalomia le au nanga le ua uma o na le stala ma whaile pe mita uma lava o tūlanga whapea. E anga wa aile li ia i vaenga umanga o mea kau construction skills o whaanga wa aina ia whitalenga fo i po lea fo tamali o lea tunu. Ia mo le lumana ila ia pe a mana mia le au nanga fo i whitalenga ia namula ulu fiso le vasa ia wala uane ma whaasota iane le tula fale ia le telefoni lima ono lua iwa o tolu iwa toi whaafong mai o le telefoni lima ono lua iwa o tolu iwa ia mo ila tau lava ina ne i maasalomia le au unanga seli e pia ona uta ua iaino la laisene ia o tūlanga whapena ia ele mawhai ona ole neia tunu ele mawhai lava ona whaini tūlanga whapenei ia pe au noa ma le laisene olo ia i fwoi tangata na fia tō tofo ai le tūlanga lea to telefoi o tātou tangata ia ua saisaitia ai ma whaasalaina ai le malo ia tenane fwoi o nisi o atunu o le Pasifika atunu whaapolensia ia peona o tautalai ia sa fia tofo la vai tūlanga ia a o tūlanga la na e peona tapena ia i fitalenga e namla ulu ia ana whaatanga mai o namla ulu te whaalawina lana le numela o lana laisene ia ai o te whaitete le tūlanga langa e le iaiso uanga waa ua toina mai o te whaatino ai le vaenga mana mia so swani man ngā ruenga ia se vaenga o whaale tono lo maota po ua pūpū le drywall ua ulava vale tele tamaiti ia po o le iaisina vaenga o tauliki o le whalita e le vane o le whaafonga anga le atunu ia po o le sink i le umukuka ia o a lava vaenga po taututulu mai ia se pito o le whale ia wala awane le whatalenga ia fiso namula uru fiso le vasa i le telefoni lima o no lua iwa o tolu iwa ioi ia o le tātou handyman sa moana la ia lewa mai ona le stalaina ma laiseneina lana au unanga ia mo le pa i o le atunu ia le ngata foi lea ia so se
tangata anu lava o fia maua ia fisosoani e ala i le fa'aleleina o maota. Ia, o leo tūla mai tātou taimi, 2:03 minute te ai nei le i tūla valu. Ia, si mai whaafonga tātou seisia tātou peselea, ia ona whaawawlea o le tātou tanuanga. Fetilo fa isono wale tawailo na loto Eu soy sawia o le vai no le te tauma faina Kapu mai le pauno le fa amalu le wa elaina ia fa amali eina Pau se mea wa o mawaina Fa'alango mai I lo utau au e te mapua Langona le fia ai Se fulu se nese I fa'alawai A o se ato whanu Pela vai o se papa mafu Amu ia la sano Wa file mulo na masalo sano Se ia lo famagi Olo uola wale mawhai Leu so e sauia O le vai no lea e te tau mawhaina Kapu mai le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua No fi mai mafia Wa soko ai le tau Langa ua pia E la fua ina O ia o se tasi e lea no faina E masa e sae O lava e le taina Puno masamali Le se upu e fai mai Leu so e sauia O le vai no lea e te tau mafaina Kapu mai le pauno Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Leu so e sauia O le vai no lea e te tau mawhaina Mapu mai le paolo Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Whaalango mai I lo utau au e te mapua Olo tu whaafonga mai pea I whaafefianga pe pesu filoi Si ufonga longo malie, ia, o le whatalenga ia
Savia, Al Harrington. Ia o se tasi fo o tamari o lo o punpuno fo i matautua e ala i le ngā luenga wha salalau i le ai o kilani i New Zealand. Tūlai mali tātou teimi lua sifun ma le 8 minute te ai nei le tūlai malu. Whatalo whātu i le whatis mai o ulualo mai ama, tālo whalama o ulualo mālo soi fua manuia, whawhtai ai le whinangaro whaalia. O le tele ao tūlanga e pe ona tapena i ai manatu fo i le neitemi. No whapea mai ai whianga ia mano. Whawhtai chief manga ia nta upu folosia mai e lau whatalenga sufuin. A ta pisa malalanga mananto sa mo a to i tawhai fia o le kelope. I e sala i le tapisa. Le anga sila foi. Mwhai ona e aweseinu le tangata mai ona ele i awala le a miotonu. A ele mawhai ona e aweseina le ele i tutonu o le fatu ma le loto o le tangata e alofa moni a e Samoa. Aisea. O Samoa o lo te tanu ai o tātou pute tūlou Samoa. A o le isi la fesili. O te tanu i whea o tātou pute. A lai te tanu i te tono whanua i tua maota malawa i Samoa. O le isi le nafsa o ta inga le lei o le tangata Samoa moni mao na whanua ma ele. E toe ave a le whanua e tanu i le whanua. Pe a tu e seina fo i le tina ma le o loa tā ua mai le tua. O so ula tau fio te lango ina le whaasoa whaatamali i mai alau pitalenga fuina. Moni le lei ua na o le tangata e le aise alofa i lona whaasino manga ma le tuu ale atua i a Samoa. E whaatalinga tuli ma papau le tofa, le anga u malo stele le tupe mana tua foi, e le lei le tupe. Ai foi le pongisa e au mai e le tupe. A la lea ua tapisa ai nei ma vevesi ai le atunu. O sua maria le tupe, mana tua foi. Awa tātou te se tia i le angi malu mai o le matangi. Ai mana tua foi. E ai le teimi te tāpola ai le to ilau. Tāpola ai le to ilau. Awa tātou te whapea o le lei ma mātango fie mai le ila o mea whelano rai mai. A o vesili. O sao na whai. Ia. Malo whaftai le tō whafo i lau fionga mano. Pe o le mātau watu nisi fo i o whina ngalo e pe o na whaalia. Ia e moni le lei ia tō whine fo a te mukisa. O le tūranga le au i aisa moa pe a e to tongi mō kesi o whanua o la tō whanua o le anu no foi. La ua tupu i sa moa. Wa toi no folisia nisi o tangata i lunga lava o la tō ele. Ele ia whapena avele e se amani whai ele Westeka Samoa. Le ala wale toi whangaina. Ia aua whapena on whalau te lea tui. Ia o le whinangalo la o le sunga i le i whaiwhi au ia whai alanga pale sosoa. Whai lava se o whanau noa e lau porkalame lau sunga so foina. O le ale tele sa utala noa atu e winga i tūlanga o lo o vevesi ai nei tangata. E misi lava o tauna o lo o. O lo no nofo mai fafo. O whai lava si tau wai a mai Samoa. Malana whai ngā malo. Whai lava si tau vai i le mea lea ua mai atu i a te utau. Wha mone tuu mea wha porkiki. A wale a ia fua i ai. O teimi nei. O le tātou nofu talo matapua, aele o le whai lava o le tau whetongi, ma le tau ai maa. Na tua ina mai e le whaola ia i tātou, le whaataita inga o lon soifua, tātou te muli ai. O ia o le alo o le atua, sa ato tolo na alofa, ma sa ia whaari mai i tātou, le ala tau ono tātou ala lo whaatua inisi. O lana whaataita inga, na ia whaari mai ai i tātou o mea whaaleanganga ma mea whaale tino e mana o mia e o tātou usoa tangata e tā ua lava foi e pei o tātou a o leitu ina atulon soi fua mo i tātou sa ia whetalai mai o la polo ingale nei o tau whewhane e peo na walo whātu ia te utau le si lava le alofo se tasi le nei alofo ia tu ina atu se tasi lo nalo e su ia na wo Ioane su lima su lo su tolu tātou o ia Jesu o na maua leo o le file mu ai le o le ala satani
e tātou te sāwali ai, sātangi, sātani ele o sātangi, whaialanga. Whamanuia lea tua ia Samoa, o le mea lava lea o lo ia ile taunu unga, o le alava le mea o le au ia ile taunu unga, ia, malo, whawhtai. A e manino le lei, i le whenangalo mano whaialanga, o le nā. A mato pisa fo, sala ino mato pisa. Le au a mato whate te inga ma le toi wha manatu atu ina i e sila fia whaialanga e peon sau no mano. Iwe, tā lofa fau, ia maro soi fua. Ia an manatu lo o manuia, lo fo i o lefa tātou toi mātou futa ai whaaftai le whaatasi mai. E lau na o mātou ta pisa. Pia na sau no mano. Na o lai ni. A o lo o i loto ma fatuia. Tofi mai le atua. Ele i te fo i malanga ese ma le atunu. Sa ilinga malo. Ai a whapea fo i o whapito tasi le manatu i le tauwhitongi atu. Wo mātou tauwhitongi atu. Ia alona winga e tuturi le whaafofonga i le tauwhitongi mai fo. E le tau ngofie la mātou whaalongo mamau atu i upu whai o lo whai mai. E le whapea la o se tau matui, se tau masui. E si wha leo sa mātou, la mātou wa ia. Whai se tala, whai se upu. Le angai, e na o le moa e tā ua e le ngangana le atunu u e tā. Ia, a mawhawhau atu fo ila i ma whaalongo atu i upu whai o le sa avea mataitai o le atunu. La lau aile atunu o le ama le a whaatusa i manu. O le atu ai ngā manu ma le itu ai ngā manu. Ia. O le ala le fua ia. Ia a manatu foila. Se tu whakerisiano le alu ma le tupe whaatau aile aia tau le se pālotai. Ina ia lolo mai ai le manatu o le si le meolo o ta manatu iai. Le ase mātau ia la tau fo i o lo o te e mai ma le fia mai. E le eise manatu e pai ia tūlanga pe ana whaapea e leo mātou un tangata nu o Samoa. O la mātou waiale na. Le ala o whaapea mai o mātou waiatele. Ia. E le avea lo mātou sa ili mālo i ni atunu, mālo lo whātu le atunu. Ma mea o le atu ese ai o i mātou o tangata nu o Samoa. A fai fo e, ia, ta ilo, masalo o le leise ngā luenga le kalesio o ngā lue fo i na ia uso. Le leini tutongi. Ia, manatu i le lautelenga o le atunu. Ia, e le whapena ina. Tonu la o le mafuanga le nai, tawai la o na manatu ane ma se i tilo ane i le talafa tau o le tupe i le tausanga ma le tausanga po le ase sao le au tataa e pe o na pisa atu nei. E ona whapea lea ua mātu tau whitongi atu. Ia, e le o se tau ngā whitaua i ngā tau whitongi. E le ilanga e te tau ana whaali le leo le male a ia le tangata soifua. I le tau whi ona tau mia se mea o mātou manatu mātou ia i e whai. Langa o mātou o tangata anu o Samoa. Le fwoi lai wha tusa mātou ina. Tusi lima mai moi mātou. Ia. A whaila o wha pena se langona.
Ia, no tau fautua ina la le o lo tau lango iai. Awe whapena. La fu ia o ngā mai nei tangata lai fafo. No tau fautua ina la ia. Ia la o mai la eu ese ia ukupoko iai mako maka whaafewhea o tau fafonga. Tusi mai o tau au o mātua ia. O le mātua ia lena. E le whapea vere mako ngofo ingai o ngā ave sele e sesi o mātua tofi Samoa. Ia. Tau ao na manatu mamafa ia i tūlanga na. Te leilopo le ale tupuanga e alaina. Tupunga na whanoanuanga ia te utou. Pea whai o. E se tūlanga whapena o utou manatu ane iai. Ai o utou silfia. Se susu e ala o utou tusi e tau te mai ai. Mau whakerisiano ma awa o ngā tuspai. Ia po whea ngai la ma awa o ngā whakerisiano ia. Le whaataunga o le soifua o le isi il tupe. Pauale tūlanga la tātou te iloa le tangata na whaatau i tupe e nei uleanga. Ia na o le na whaalateina le li. Io ia. Le toi luas fun minute o na tāle o le tūlaiva. Ia. Ai whaatasi mai lo le sunga ia sitsu e wholosaitu. Ia le whape mai o whaialanga. E leo toi manatu ilo na ainga. O ngai tausi e le lafu ma moe ngā o le ai ma ia. Masalo e le na ua pito iluma le o ai pito i tua le i ia ai malo. Ma palafu le kalesia i vai asuma. E ngai ke le o ilo le oi o le lafu ma moe. Ia. Se whautala. E oi. E tu mai si ona lima e tau e ue se ia. Ia mea o mata o la tau ia i whafoa. E se whaukala i le o ngā ku whason ngai i le whafong. Tātu le si a tātou pese le. Ia e se sau noa mai le li whaiwhea au ia whaiala. Omi te tonu lau o luau Baile pepe se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai whapito i te tonu Vai ima sai pape o se pomu Vela mai loa o le tama Se whaala i titi se nai au mama Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami ese papala ole masangi ai osio kwale masangi se kila vale no lola ato ole na ona tu fo ya le na si fa fe aku ile mekto luau ulo pelu au pipi e pule lava o ila sikaili luau mamo e file mu ko sel si usi unge ke i wa feu ele ai o se masa lo salo le palu sa mi lava inga ile kalo o se ki ole mea ato wa ka angulu fo i male samo Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami O what a feel E wha tali tali Se palu sami Se pa mai le langi Ia pe whaere ka koloko Auto e ole atu ilo utama Si o atu nuku bele o Samoa Walako po a mama mai o tangata Ia ila au ale au sai Koe whaasa no mai ole mea moni Ka mea ai whaasa mo Se mua tonu pa umiki masa su
lo tau ma se Tafia ai, i se palusami te. Tafia ai, i se palusami talelava. Ai mea ai papalangi, na ole mawai i le tino mai. Hey, tafia ai, i se palusami te. Tafia ai, i se palusami. What a feel if I tally se palusami sei pa mai lelangi. la fai le ka be ai ma se ka lo ka o se ki le be sapa ba ni be o se me ole ko i se o se ma se vai sa ya nga fa ma to ma sa lo sa palusami le ngai wa o sa lo ai so le lo ma fa o sa le ma le be a si ai ka ko sa Tafia ai, i se palusami te. Tafia ai, i se palusami talelava. Ai mea ai papalangi, na ole mawai i le tino mai. Hey, tafia ai, i se palusami te. Tafia ai, i se palusami. What a feel if I tally se palusami sei pa mai lelangi. Ia, longo madia fo de whaafonga, whaafianga tamiti pefu. Ia, le tama o le taulanga. Ia, seli ia Heritage Paka. E pe ona whaafia atu ile nei taimi o le wato e 15 minute na tā leo le tūlaiwa. Ioi. Tātou mta upu ai whela flofwai. E mātango fia pe ana whatamali i mai ia le isi tū o le malai. Ia o le whanawlawe. Ia o le whaonga mai ia upu pe fōringa mai ai o tātou na o tātou e tau whitongi atu. Ia la fwe tau whitongi mai. E soro mua ai no lātou taitai. Ai, o le alo o le atunu le ua amata o na whatino. E lua ai tu e tupe, o le tupe, o le tūlele, ma le tūlele. Ia, o le isile nā vaenga ina ia anga ia i tālo sanga fo i mana tuane i te talo. Ale si vaenga i te tau ona whaama mafa fo i le tātou te talo. Ina ia i ufile mu. Ioi. La lava tūlanga pangatia fe onosi ai o tātou manatu malangona i le fia. Ia olo are fua. Ioi. I le whaingo fie, le anga e o ona me ua whai. O tātou tofi, o mea na tua i lea tua i o. Ina i ola fia, sa o loto na tangata, i mea ua i a whai. O ulua i tangata fo ina no fo ia lea tunu. Le tātou tangafa mai ai. O lātou tū, ma lātou wanga na whawhatu. Le ta mau ainga i tātou, i o tātou langona. E le ta mau ainga ni tupe. Ai ta mau ainga i o tātou langona fia i le mātango fie o ianga nuuna ta pena mai e o tātou tua ua mawai. E toi nāni na nea nā i e tūlanga i le neiteimi. O le asa si la fia i ai. O le awha pe i ona tupu le fia pea lea. O le a wha mata e ono wha tupuina le matango fie o tofi ia anga i le lumanai.
Tauna tele ni fesili ai. Tūlanga lana. Ia. E moni foi tātou a tātou mātau ma tilo atu i upu wala lafo mai. I se whauta. E whai mai o tātou tauwhitongi atu. Upu i ala lafo mai. Se tauwhitongi po sea. Le ua whai mai ele, se tātou waia. Oi, sorry. E whawhelo e atu whatasi mai o tango, mai se sua. O lo whatasi mai le ni vaenga o le pulkalame mara wonanga si whonga le tai whau. O lo whape mai ia saunuanga fo e tango. Ma lo lava le unsa i lau sunga o whaifi au ia e pipi i le ita pipi taun tongi la tū la whonga. Tangata la ua mana na i tupe parpalala e ave ia ia malo sa le leila pulkalame tātou ia i whafo. Lai e ola i sa moa e ainga tele tātou le ai mani mea o whaia le maumanga le konga ava le konga whai a fia e moe ma whatatani mai le luatu o el sapeta i sa moa o ia ma tango fie whaftai tele atango mai ese sua e tusai o whina loe pe on whaalia whaftai whao il whatasi mai ia o tūlanga na o le whai mai o tātou tauwhitongi atu ia o le ua la lau mai e le iso kako ia kuu vai wā wai whape kuu le awa lokea i el whaporkiki se alue a wai lo watali te le a wai ia mātou le whai ae māna malama atu i lo soifua o lo e ngadue ai ia ai o tūlanga na te tau au na o tātou manatu i ai i le whaataitai na tuku e lo tātou ke riso anga i o na uso e vea i mataitai longa o le urua e kalisia ia le nana tūlai mai e ia le na whaafiti whaatolu taimi o popo ngā o Yesu umaro le whaafiti ai tūlai mai o se toa o se taitai toa e atina e ale kalisia ke riso e peia o na fitalai e Yesu te ati e atina e ala o kalisia atia e la o kalisia lungo nei papa le nana fa ingoa ia pe te ropa a manatu lai le na le ana to e tu ua Yesu le fa manatu i ona uso i le tausa maanga muli tausa minga muli le afiafia o pitolunga mulu vai o la uso o le fa te tai ina i fa te tai e se au auna le lei se au auna matau le atua o se tai e tūla i mai e o lai ni tangata stotele e leo ni tai o la fau e leo ni tai e pe fōringa mai la lafi tua o le suafa o le atua sa uno so iai a o a mionga e tau mamao ma le finangalo o le tu. E le va pevo tau talatu o se lau pasene so fa tutua le ai o au tanga sala o lo tau mawhai na ia o maua mamala malama le tua malo na alofa. Ai a fuala i mea o tutupu. Ya, e vai o le wā o ai mai. Le wā o ai mai a wale aia. Le wā o ai mai a wale lokea wha porkiki. Alo e skaki le bola le wingo le upu wha porkiki. E le o nā o te tonu whainga malo mauna upu whai. E sura poli e le upu. Ya. Tātou porkalame nā o sa awhia le whai ua. E le ngata i lea, ia o mea o lo tutupu ai. Fua i aile ni vai tau. Ai ele se mea leanga le mea o le porkiki. Ai a whilo i lo mawinga wha te volo. Ona leanga ro le o le porkiki. Ia. Tua i ngā porkiki rai o le whai mai tau whitongi atu. Ai se vai la le.
ai ale me oilo fonga. Ona e tilo lo le fafo. Ia. Tātou se ia tātou peselea. Tātou tali ai nei minute muli o le tātou porkalame ia i le nei fiafi. Se mai fafo. Ia, o le ua tula i malita tu taimi toi 3 minute o na tā lea o le tula iwa. Ia, mātau atu fōi, ia e leo toi tele so tātu taimi o toi, le mātau atu toi tolu se fulu ma le 1 minute o lo toi o le tātu mawhitanga i le nipo. Ia a ua whaamuta atu ai fo e mal tātou por kalame o sa afel fai oa. E pe ia o na iai le manatu. Ia. Ina ia toi manatu lama i le filinga. O tai ia meo tonu o le atunu i teimu mamai. Tai ina e avea mamatai o au ainga. O tai ina mata tau malo lofa i le atua. Mafo anga fo ilane na o le upu ala tātou tunu.
o le ala i le pule o le tautua. O le vainga la i la tau na filia ia taitaina. O le tangata ua ato toa o na iai mea umalama e ono a vea ai. Ma taitai e na taitaia le au ainga. E vea mamatai o e vea masao o se au ainga. E le fefe e whaatino ala tonu maala moni e fia iai tangata. Ia, ona ua iai ato toa le alofa. Ia ai o nisi manatu e pei o si whaife au lea na tau ai maa mai. Ia, le whape mau lo na taimi e whaalongolongo mai ei. E le ise a whaina. Te le mano anua inisi le tio e te alu e whaasasao ai. Ia, lo finangalo whaitalia ma mau ai se fia. Ai, le ango le nia au nanga ia e pi mātou te le alo ai whaali atu le se mea moni. Mea o mātou loa ma o mātou manino iai i le ato o toa o le whaatonu uina o le finangalo le atua e o lo avea mataitai o le atunu. Ai awa pēla o lau sunga o lo iaini tofi o nā fo i tua le kalesia ai te fia ngā wai i taitainga ai lātou o lo tawhili sau noa i tofi o le atunu o mai le atua. Ma tau mawhai e ta lepe le a ia ta tau o le tangata mai le atua. Ia, e te tauna toi mawau whaupo o whetau iona e umia nā tofi o le kalesia. Eoi. Ale o tātonu nele tula iwa. Ia ai toi whaafeiloa im whatalo whaatu pa i o le atunu o lo whaatasi mai ma whaafonga mai. Ia le ngata lea o tau whinangalo, whaafeiloa i mai le nganga whaalualo. Ia whapena foi, talia ngofie mau i o mātou loto. Ia ai toi whaafoi atu i se nganga whaalualo foi lau tau whaafeiloa i mai. Ma lolo soi fua manuia whaaftai, i le avea foi o le nei au unanga. Ia ma moli ma iei lau tau lango e ala i lau tau mafuta mai, whaaftai tele. Toi whaafeiloa i atua i le nganga whaalualo tāna whalapa. Malo lava le mafuta mai whaaftai le whaafonga mai. Ia, o le pō le aso tōna ina se mai atu nei. Ia, na whaatino i nai le saeringa manuia, saeringa se leni. A le whaalatonga o tā ua le Fast Supporter Group, USA. E au fiai, ia LA nei, ia o nisi vaenga o California, a nga i lunga i le tūlangi i mātū, i whaatasi ma nisi stete i lunga atu, ia ma nisi foi o stete o le nei, atu nu tele o Amerika, ia o sisa ili ngā se leni tumu i le fia, a wā o le nei lava whaala putonga, ia elena o California ma LA iai. O lo o iai sui o maisi stete pe o Utah, o Oregon, o Arizona, ia, ma nisi stete Las Vegas o le maua. O se sa ilinga se leni tumu le fia. Le anga e pe lava ona a fia no tātou lano langi i tapu masa o le COVID-19. Ia wale mwhai e ona poto whaatasi e whaini whono. Ia ua mātou whaangaina awala o le teknolosi o lo ia i ala i ni links mātou te whaangaina po e whono fo i lungo le som. Ai o le pōla o le aso tōna ina se mwai atu nei. O le ulua i taimilea. Wo mātou wheiloa i ai personal meetings. O se fianga le o mātou loto. A wana na tilo mai a ilo taata, ma lota leo e whaalongo, e whaafonga mai ai ni manatu i whanutanga whaipea, whaisoo. Ia le whato a wheiloa i, mafuta. Ia, mau e pe ana whaipea mafuta ane. E leo se vai tau, po se weekend whaelonga ina i le tala whaasolopito le au kerisiano.
e le tele ai manoa noa I ni vaenga e tapena I ai e kalesia. Ia. Ai e whaapito au ngawha se whaamitalanga o le napo. Whaatumulia le fale. E ui aina iai fo inai vaenga o le fale e pe e fōringa e taula I titi ai. Ia ale mea monia na mawhai au na whaatasi ai I lea pō ia I lātou na whaatumulia ina ia vaenga matuli manu mai whao le fale. Ia o le se leni fo ina a au iai. Ia mai le tauti ngā e le ngata o sui a wai o le nei whaalaputonga o le Fast Supporter Group USA. Ia o le pa ia fo o le au whai ngā luenga te tofia le tua. Te nane o le pa ia o e kalesia. Sa mawhai o nā uto wa atu o no le nganga lama le tasi. O le fia feso swani i le wha moe moe. E ta pena ai se mea lofa. E tui nātu ia au. O na i o tātou, se o tātou ainga, le vaenga wha upwhai I Samoa, o le wha tuatua I le tua Samoa o tasi. Ia, e le I iti le se leni na wha mau popoina I le po. Ioi. E ui aina ua, iai fo ini tala e wha awhitaia le anga le lei, ma le maafutanga mātango fie I le afiafi. Ia le manatu. O le mea ua ia le fia. E le te tau na wha ale ina pe omi na wha niu ale ia le fia lea. E fia tautala pe iai. E fia tala noa pe iai. Ia na o manatu le. Ia. Le leona toi si I le vaale. Si toi alo lapa. Ina ia sanga mori pea le anganga o le whaaftaile. Mea lalo u leo, whainga mawhonga tau mole o le whionga le teitei whono. Le ngata o le teitei whono o le group a toa, mo ta ua le Fast Supporter Group USA. Ia o le teitei whono o le komiti whaafoe I LA nei. Tupu matamali, whanu polu, o le au lau wao sina o tina mātutua, matamā mātutua. Me se fo o whare tua matausi, o lo fosia whaatasi le anganga e tasi ina I whaamau popo e uina nofo wala ma vava mau. Ia, ai, ma e ula fo I le anganga le tasi. Ia vela umo la tu sui. Toi wha leo tu ele nganga o le wha tele. A fua se langona o se wha aftai. Mai a te utou o sui wa aia o le tua. I le lalo langi nei. Ia te utou o tama wha asau o le langi. Ia te utou o feoi o le tana le lei. Ina ua o tō wasuane se vai malu. E whaamalia ina ai le ngā lala. Ina ua tapatu. Ia te o tō o tamasa o le langi a wase fesoswani. Le titi le nganga whaaftai. O le a ua o tō toi le atua le tautai. Ma ua whola sia lava loutou fita. O loutou afusau, o loutou sau popongo, ma loutou sau fita. Ia na outou sasala ma whaoti loutou al whaimea. Ale talo lama. Ina ia tō mai le sau o le langi e toi whaatumu ai
le sau pa ia lea o le fita o le ngā luenga. O tau toa ne lama o no tau manatu ane. Pa ia o Samoa, ta pa au ma ainga e te nane fo o tula toa o le atunu. Na lango i lepo. A o malo a tau si ainga le lei. Malo fa aftai i lo tau manatu ane. Ina ua fia maua. Se matangi angi malu e fa malu i nai sa mātou fita. Ina ua o mātou sāva mali fa la. Awa umativa. Fia maua. Lea lava ua utau toa ni se ua mātou fia tangata i loa ina ua utau foa. Mole atua i nganga fa aftai. Sui awai o le ni whaala pitonga malanga mamau mai. O maa lole o si maa futanga le lei. Whaaftai le whai ainga le lei. O tau le manatua le fita. Taunga tā o wheo inga i nei aso. O tuua i tualo tau wā tungalu male atu popo e ona o le COVID-19 mareipa. Ia. A ua tau pipi tau au mai lava i lungo o wā lele. Ia, male fita o le malanga mamau mai i lungo o le ala. Whaaftai. Whaatumua e le atua. Lau tau utu na sa whaoti. I le apo. Ia le nganga mawalunga. Ia toi foe le atua o na manuia. Sanga manuia i tele ana au auna i le tana le lei ma utau whare tua na utau whaa sau i le po. Ia, ona ua utau amana ia sa mātou tu whono. Se fo il pa i o Samoa, pa au maainga i tenane fo o tūla toa. Mātango fia lea fiafi i lautou whatasi mai. Te nane fo o sui a wai o le ni ainga, ia. Talo pe a o mātou tangata o lo a vea matai o le whaala putonga. Ia whatumu pe le atua lautou tu ngā oa ua whaangau ngā oina. Ina ua utou tali mai sa mātou tau alanga. Le vai malu, ma le tapili mai o le saulea. Ia ua malu wai la mātou sabaringa whaala. Ai mātou fia tangata i loai, i le whātou tua i le tua sa mo o tasi, ina ua o mātou moli lo tō whita i tunga. Awa, toi teimi o la lātou ngā luenga. O lo anau e pēr lo lātou whaamui. Ina ia tūla i mai. E suia le whainga malo. Ona ua o ngotia sa moa i pōpunga. Toi whapea, toi sa mātou whaamtalanga. Whaaftai tele. Whaaftai ina ua utou tali mai. O utou manatuan. Ma ua utou manatu mai. Ele ngata foila. Ele umalanga nga whaaftai ina i o mātou uso o le whaili. Le alaba se mea mātou te tapa atuai i le fionga i a loli. Peni a mina. Ia te nane fo i le sunga ia vika i le po. Ia le sunga le te akono ia a fele. Ia whaatase fo i male te lainga ia sangala. Whaai te manu. Molongo maali e lava le sau noa. Se wale le fia sa. Ona o le mātango fia o le tāpenanga. Wa ame o iai lo tō whai me le e ala i le tāleni o whoa i le tua. Whaaftai lo tō tali mai. Tātou māwhutanga o siosi. Ia. Ai o le māwhuanga lea. Mou tō le manatua iai leva o le fiafi. Ia e whaatino lau tō tua ua le atua ma le atunu. E ala i lana tāleni o whoa i atu. Ia o la mātou te talo.
Ia sanga le lei pea o tau tamta mai au. Ia ma ia bavai pea. Longo malia o tau sui fonga i le whaafonga anga le tua ma le lalolangi pea au tau whaafifia. Ia le manuia i mea umalama o lau tau taleni. Whaaftai tele. Ui lau foi no tātou le whatasi ai ma si o tātou muso matua. Ia brother. Ia ona ua usta ia fo ele li fitalaing ale fionga ia whanana ia tūlanga tofi le kalesia ia ai ele manatu na manuia la tātou tau mwhainga ile napo ia ona o le lau mai o le losalio le sunga ia whanana lo tātou usu matua o whawhiwhianga ia le ua manuia ile napo whaaftitele ia le titi foi le nganga whaaftai le sunga le pule le wharkalapu, le brothers. Ia e ui ao no se tasi foi o tama whanau a Samoa na soifua maola i nei le nia tunu. Ia ai lunga lava foi lon tūla i mai e Fisosoani Porkalame whapenei ma taurumanga o Porkalame Samoa. Ia e te tala lava lona maota. Ia mai au foi na mai foi ne Fisosoani silio na lelei. Ia e whaamama venga mai ei whaafte tele la mai lausunga mei ma whaltua. Ele ngā teilea ia o ma paanga ma ainga ia sa ma whai o nā lolo whamai. Whaafte tele la. E fo i ele ma whai o na whaatasi mai ia atonu o manino a iata na po ina ele nāpo ia o whaafifia ina i o tau. Lea laua ia ao la tātou a inga i Samoa ia fōa i fō ina o tau a au ina i le napo ia o lo momoli mai tele a lo whaanga ma le whaaftai tele e tu sai o se leni pa ia o lo tau afu lilingi ia o le tupe mamala ma o au tau fua au tau ngā luenga i le aso ma le aso ia i le ititia i le nganga whaaftai. Sifur mare ono minute te ai nei le tūlaiva, ia, se mani whaafonga i stato peselea, ia on vatuleo sa mātu talawhai.
whaafonga mātango fie o se tamba pese lau I loa foi, se tasi o toe ina foi o le musika, ia, misi luki sua. O nisi o ana whātunga tuai, ia, e ale manatu o nisi foi e whapea o whātunga lava sunga ya misi luki pe e anga I tūlanga foi e whaaulaula. Ele e se manatu foi o le foi tamali o le tunu o le uso. Ia e na te mai ai le fie o tātou langona ma manatu e ala I ana whātunga. Ia le foi lana e pi o le soifuanga masani o tātou o Samoa. Le ana mafua e o na tusi le pese lea whatoa au mātu nei o na utou whaafonga mai ai. Le o langa foi lea e tātou te le tau mawhai ai e apo I lunga se tangata foi lea o tau mawhai I ni tau mawhainga e tau tuai e le ngata o lona ainga ia a o le lautelenga foi o la fioanga ma ia la se tala whai te tai o se si o tau mawhai ane sona whale o loa. E wa ai mai lo tangata o la wahinga o tūla e atu se tūlanga whapene oi au I ka fiolai. Le kauwhi kuri solo o au whanga foi ele te o ana whai le upule nātua ina. Whele lei fo I uta whale. Ia, o le winga o le nā upu wha wanga ngana to ina. Wha tosa e le tangata e whela ula waitala. Ina nei whapeane se se moanga ngana po se aranga upu e longo maari e foile. Elea. E wha tau le tangata whaitala. Ba nea le wha whita wha fonga fo I ale tatu atunu o lo wha fonga mai. Ai oi. Ia. Tūranga nana. Le lai pise tonu ai e mwha manatu mai e siali o misiluki. Ia upu fo I e pi e longo fia I al tātou tunu e tawa e aturo I lunga le ia o aku kūre I laro. Le a e sau le pese. Vaenga la whapena. E ese ia la ia tūlanga fo I pi e whaaulaula I e langona ma manato nisi I whātunga fo I a seli. O lea o te tau mawhau le swafa matai o toru manabe. Ia. Ai e pe fōringa mai la ua o matua fo le soifua o le fionga e a toru manabe. Ia. A le ua tūlai mai o nalo. Wa via fo I ma nisi o tama o le musika e fau I tātou o tunu ma le nei talu fau. Ia, o vaenga lana. E pe o na iai a whātunga fo I o le nei aso e pe o noutou whaafonga mai iai I le siu fonga mātango fio fitalanga e atolu manabe misi luki sua. Luas fulmar 5 minute te ainele tula ipa. Ia, e toi whaatlau tele pea, le whaafitai mori atu. E le pa ia o le atunu o lo whaatasi mafuta mai. Ia, le nei vaenga o le tautua a le siu fafonga o le tai o fau. O le utois furu minute o le tātou mafutanga, ma le tātou porkalame le nei po o le tātou taimi o le utoi ono minute o ne afa le o le tūla ipa. Ia, tātou fo seisia tātou pese lea. Ia, tātou te whaafia mai ei ma sausau noa, saa mai ei. Ia, ele ni vaenga toi o le tātou alalafanga. Samoa e matalasi Ua sio mia elesami Atu mangalanu lauava Mea I pia o tangata
Whawhiwhianga matangofia le 5 stars. Ia, ua ta pena ina awale. Whanofongofia ina fo i o tō whinangalo ni vaenga tau whai ui ua le tātou o larafanga. Ia mare porkalame al sa awhia le whai oa mare au au nanga le sifufonga o le tai au whau le ni po. Awha tonu nei le tūla iwa. Ia, o le ua toi tolu nai minuto o lo toi. O lo tātou maafutanga i le nipo. Ia, e le alu tātou usi ustai. Ia, i tapu fo i ma vaenga e pe o na whatulanga ina i porkalame whapenei. Ia, ina ne i nau pea seisi e tala noa i tūlanga o mata upo e te tauna. Ia, ma fia mafuta umi fo i molo tō pa ia Samoa. Ia, ano tūlanga
e pe o na ori o li mai ei ia taimi whaatapula ina ne i mōtu sia whaafose i le tātou maafutanga ia o nau tō pēr mai lea ua tuu whaapo e vanga ele ni o unanga lea lara whanga ele ni pō. O na iele o sa mātou manatu ia o le a seu whanua o le mātou sā. Ai o tūlanga o le ni a fiafi ma le tātou maafutanga. Ia e momoli atu e leanga whaafti tele lamba. Ai ele misi lama se whaiva ma se mau. Ia ona iei leo sa mātou tala whapea sa moai. Ia a whai ua pa o papa o se tūlanga e pe ona tō whaafonga mai ei ua le tauta mali i ma lau tō whaafonga angai se upua se pati ua sala lau tō au ia malu a vei whale lau tō whinangalo i e mahenga tō e whaafoi mai i neiso mātou le a tō toa ia pe a whai ua mārwhonga wha ai se whinangalo. Ia mo i la tō fo i e pe na 40 tau mai i le ni au omnanga. Ia mana tua, e lua i tua le tupe. Pia o na ungangana i le teimi o mawai. E mana ia le tātou whiwsanga i tū malai. Ai whatamari i o na whai. Ia e pe o le mātau atu. Ia e pe e atama mai e tautu ua i mai le leanga i nei. Ia al mea monia, o la tau lai whatino ina mai. E pe o na saunua mai fo isi u. Ia, o me leanga le u tofi o le kalesia toi u ia suotosina ma tepa mai. Ia ma peila e a o i mai. E leanga la e lea whaina ape ana whaapena o le ni au unanga o le manatu mai ai. Ia o le whaapena mai o tātou ia i whafo mai o le atunu o malosi lo tātou wai atu. Ia, o le memonia e na te le whaatonu sa moa. O ia e whai mai e to inga whamtalanga i loutou pa i Samoa. Ia, ai, se le apo i upo o le tala leima tūlanga whapena. Ia, tatia ia, whaale lea i au o le savili ia. Ia la pisi e mamawhailo. Le lea pe ana whatamali ina whai mai le finau. Ia, le songa whiako mai o whamtalanga le mi ngao mai mo Samoa o le tūlanga lana. Ia le voi lai maua, ia na oa e le ngalu pe e whapena ia a olo sa i le ala tu oi i le sua fole atu o i sole. Ia ai Samoa ia tuli luma statu ai. Whainga palota al tātou tunu o mo ongana ia i umane manu ia marfile mu. Awani tāwhe toto ele o tātou tunu ui nei a mio. Mo onga nā masa a whinga nā o lo o moe pēr mai mātou i le ni teimi. Ia o le ni pō, ia alo whangia le tua. Whainga marolonga e tēnane fo i wala o le awia ia whanau lao i le tua. Taunu o manuia, ia inga o lo whaamuri mai, ia loutou pa ia maloutou malu. E tēnane fo i o sa mātou tāu ma whai. A o le ni pō, ia o autou o una nei so i fuina ma sungele usori ole male toa tuila e pasua whaaftai sua. Mā te whaatofa soifu atu Samoa. Soifu.